Олох кэрэ түгэннэрэ үксүү үөрдэ турдуннар, кэрэ бэлэх буоланнар, дьолу эрэ ууннуннар. Онтон барыгытыгар тапталынан, үөрүүнэн-көтүүнэн уһуктун диэн этэбит. Турдах аайы күннэтэ тубустун туруккут. Оннук үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көдөрү иһитинэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини биһиги бүгүн үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Бүгүн Дьулус Иванов уонна Нюргиана Батуева эһигинниин бииргэ буолуохпут. Бүгүн сэтинньи 19 күнэ саха тылыгар нуучча тылын күнэ бэлиэтэнэр. Итиэннэ урбаанньыт дьахтар күнэ буолар. Онон Бу күн 2014 сыллаахтан киэҥник бэлиэтэнэр урбааҥҥа уһулуччу ситиһиилээх дьахталларга бириэмийэ туттараллар уонна урбаанньыт дьахталлар ситимнэһиилэригэр бэйэ-бэйэлэрин өйөһүүлэригэр туһуланар бэлиэ күн буолар. Оннук. Нүргээн урбаанньыт эбитэ буолар ханнык эйгэҕэ үлэлиэн эбитэ буолуй? Оттон кэрэ кыргыттары кэрэ оҥорорго оттон киэргэл, симэх, таҥас-сап өттүгэр буолар ааскыта. Наһаа үчүгэй. Онон дьэ ким эмэ урбаанньыт буолуон баҕарар былаанытын механабар табыллыаҕа, кытаатын, барытын сиһилии үөрэтиҥ. Онтон билигин механабар кыах баар. Дикто кыах баар буолудааны тугу барын кэһэрийэн абыан хөп. Бүгүн сэтинньи 19 күнэ сэрэдэ күн буолар, бука барыгытыгар сэргэх үтүө күнү баҕарабыт, билигин күн-дьыл туругун билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска сүрбэ аҕыс, күнүһүн уон кыраадыс тымныы, илин эҥэр 30, күнүһүн сүрбэ икки, соҕуруу улуустарга сэттэ, күнүһүн аҕыс, Бүлүү бөлөх улуустарга 12, күнүһүн 11, Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ үс, күнүһүн 19, арҕаа улуустарга 10, күнүһүн 9 градус тымныы, Халаман Дьигир улуустарга 35, күнүһүн сүрбэ сэттэ, Дьааҥыга 32, 30, Хотугулуу арҕаа улуустарга 31, Күнүһүн сүрбэ алта кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска сүрбэ үс кыраадыс тымныы, салгын баттааһына сэттэ үс төрдүн икки миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар илинтэн секүндэҕэ биир миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 17 кыраадыс тымныы. Дьокуускайга сарсыардаттан хаар кыыдамныыр, онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит сарсыардаттан бэттэн үөрэ-көттө, холкутук, наҕыллык бу күнү көрсөргүтүгэр. Билигин Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын болҕойуҥ. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданнан. Дьарыктаах буолуу органнарын сулууспатыгар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын үлэннэн хааччыйыы болҕомто киинигэр турар. Бу сыллааҕы көрдөрүүнэн 16 байыас, 178 кинилэр чугас дьоно үлэ буллулар. 22 киһи бэйэ дьыалатын тэриннэ. Онтон 46 киһи саҥа идэни баһылыыр соруктаах анал үөрэҕи ааһаллар. Ону таһынан нэһилиэнньэ тустаах араҥатын үлэ, үлэҕэ ылааччылары өйөөһүнэ эмиэ салҕанар. Үлэҕэ ылыыны манна анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын үлэҕэ ылбыт буоллахтарына, көмө миэрэтэ үлэ миэстэтин тэрийбит буоллахтарына, манна ылбыт оборудованиеларын 200 тыһыынчаҕа дылы көмө харчынан субсидия ылыы баар. Онон манна кыттыан баҕалаах үлэ биэрээччилэри дьарыктаах буолуу кииннэригэр ыҥырабыт. Быйыл СССР наукаларын академиятын бастакы кэлим научнай экспедицията төрүттэммитэ 100 сылын туолла. Бу түгэҥҥэ гуманитарнай чинчийии института уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттарын кыһалҕаларын үөрэтэр институт бииргэ кэмпириэнсийэ тэрийдилэр. Тэрээһин чэрчитинэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин национальнай архыып тэрилтэтин кытта холбоһук тэриллибит быыстапка турда. Манна комплекснай экспедиция кэмигэр оҥоһуллубут историческай докумуоннар уонна суруйуулар ураты миэстэни ыллылар. Бу конференция иһинэн бу биһи музейбытыгар эмиэ выставка турда. Выставкабыт интерактивный диэн. Бу выставканы биһиги институппут архыыба бэлэмнээтэ. Бу манна архыып докумуоннара уонна тобо Саха былыр үөрэппит улахан учуонайдар тустарынан материаллар киирдилэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка билим уонна глобализация үөрэх сайдыытыгар уонна кыһалҕатыгар учуонай көрүүтэ диэн бүтүн Россиятааҕы научнай-практическай конференция ыытылынна. Тэрээһин педагогическай наука доктора, профессор Дмитрий Данилов төрөөбүтэ 90 сылыгар ананна. Тэрээһиҥҥэ кыттааччылар уонна эксперттэр чаҕылхай учуонай научнай нэһилиэстибэтин харыстыыр туһунан кэпсэттилэр. Ону тэҥэ сыыппара сайдыытын үйэтигэр үөрэхтээһин боппуруостарын, саҥа кадрдары бэлэмнээһин, үрдүк үөрэх кыһаларын үлэлэрин тупсарарга анаммыт суолу ырыттылар. Тэрээһиҥҥэ Арассыыйа араас муннугуттан үөрэх кыһаларын устудьуоннара, үлэһиттэр кытыннылар. Уопсайынан киһи өйүн санаатын сайдыытын гартуох уларыы киирэрин проблемаларын батын таарыйар буоллаҕа дии. Бу улахан процесс бара турар. Ол онно дьэ биһиги университетпыт бу үөрэх ситимэ сайдыыта бэйэтин сирэйин хайдах туттан, хайдах гына иитиэхтээх аныгы кэлэр оҕолору да бэйэлэрин национальное самосознание үрдүк буолар гына да, бэйэлэрин культураларын культураларын убаастыыр гына, тылларын-өстөрүн билэр гына да, ханна эрэ киирэн оттон сүтэн хаалбаттарын курдук гына буоллаҕа дии. Онон Дмитрий Алексеевич бу итинник көрүүтэ, оннуттан бу бүгүҥҥү биһи бу конференцияттан күүтэбит инники хардыыларбыт чопчуланыахтара диэн. Быйыл Олоҥхо ЮНЕСКО кэккэтигэр киирбитэ 20 сыла. Ол чэрчитинэн Саха сирин үрдүнэн 16 төгүлүн Олоҥхо декадата ыытыллыаҕа. Ол курдук бу ый 25 күнүттэн ахсынньы 5 күнүгэр диэри өрөспүүбүлүкэ бары улуустарыгар араас хабааннаах тэрээһин ыытыллара былааннанар. Маны сэргэ тэрээһин иитинэн киин куоракка Олоҥхо күнүгэр анаан Ил Дархан Айсен Николаев олоҥхоһуттарга, оһуохайдьыттарга, уустарга уонна норуот маастардарыгар анал стипендиятын туттарыаҕа. Маны тэҥэ олоҥхону көҕүлүүр сыаллаах кэккэ тэрээһин ыытыллыаҕа. Олоҥхо дойдутун, олоҥхо кэрэ кэпсээнин кэпсиир араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Биһиги улахан болҕомтобутун уурабыт бу оҕону, ыччаты олоҥхоҕо, тылга-өскө, сахалыы өйдөбүлгэ уонна бу тулалыыр эйгэни көрүүгэ уонна бу олоҕун сайдыытын суолларын тосхоллорун тылы билэн, культураны, духовнай билэн сайдыытыгар диэн этиэххэ наада. Сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, атын бары даҕаны көрбүт буолуохтааххыт биһиги ханаалбытыгар Коркин турнирын, атын ким дьоллоох, өрөгөй спорт уораҕайыгар тиийэн Илэ хараҕынан көрбүт истибит буолуохтаах. Биһиги биир дойдулаахтарбытыгар чемпионнарга ыалдьыы буолуохтааххыт. Онон дьэ биһиги биирдэлээхпит спортивный журналист Баһылай Посельскай эмиэ тиийэ сырытта. Көрүөххэйин Коркин турнирын. Олимпийскай оонньуулар аан дойду, Европа, Россия чемпионнара Дмитрий Петрович Коркин кэргэнэ Александра Семеновна Коркина, кыыстара Гея Дмитриевна бочуоттаах ыалдьыттарынан буоллулар. Улуу тренер памятнигар спорт эйгэтин дьоно-сэргэтэ, ыалдьыттар, ветераннар ахтыылары оҥордулар, сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Сейчас холодно, но с завтрашнего дня на будет жарко. Поэтому компенсация будет. И надеемся, что наши земляки будут не, не подведут, будут бороться за медали. И самое главное, что они наберут колоссального опыта. Можно быть хорошим инженером, хорошим врачом, даже президентом хорошим. Но у каждого из них есть свои учители. Эти педагоги, такие как Дмитрий Петрович Коркин, рождаются раз в 100 лет. И очень приятно, что мы здесь собрались почтить память великого педагога, великого тренера, великого сына народа Олоҥхо. Аҕам оруола буоллаҕа дии. Кини ааҕары, нар кумааҕылаах сылдьарын көрөммүн оннук ааҕа үөрэммитим. Уонна оттон спортка эмиэ кини дьиҥинэн миигин эмиэ чугаһата сатаабыта. Туох бар спортивнай оонньуурдары, туохтары барытын ылан хайыр этэ. Онтон улааппытым кэннэ арый туох туох эрэ дьарыктаах буоллун диэн хацкайын түһэрэ үөрэппитэ. Турнир кыттыылаахтарын, ыалдьыттары турнир тэрийэр кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Сергей Местников эҕэрдэлээтэ. Дмитрий Петрович Коркин сырдык аатын үйэтитиигэ физкультура уонна спорт эйгэтигэр киллэрбит кылаатын иһин Дмитрий Петрович Коркин аатынан государственнай бириэмийэ лауреатын бэлиэтин Михаил Дмитриевич Гуляевка туттарда. Дмитрий Петрович кырдьык биһиги саха дьолугар төлөөбүт киһи, саха сирин аатырдыбыт бүтүн Хебеско үскэ бүтүн аан дойдуга биллэрбит киһибит буолар. Онон кини бириэмийэтин ылбыппынан улаханнык үөрэбин, дьоллонобун уонна бу үлэбэр хамнаспар салгыы үлэлиирбэр улахан кыах биэриэҕэ. Төрүум спорка ураҕайа тостууну таптааччыларынан ыы-бычары туолан, ыһыынан-хаһыынан ньиргийэн олордо. Саха бөҕөстөрө 5 кыһыл көмүс мэтээллэри ылаттааннар үөртүлэр. 47 кыттааччы күөн көрсүбүт 57 киилэ финалыгар Россия сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ Лев Павлов Япония уонна Азия оонньууларын чемпиона Дайта Кацумины кытта тэҥ сыралаах хапсыһыыга 2-1 ахсаанынан баһыйа тутта. Күүстээх утарсааччыларын хоту талааннар 70 киилэ финалыгар Сахабыт сирин икки күүстээх бөҕөстөрө Виктор Рассадин уонна Константин Капрунов күөн көрсүһүүлэригэр хайалара кыайара болҕомто киинигэр турда. Улахан түһүлгэлэргэ баай уопуттаах Виктор Рассадин 9-2 ахсаанынан кыайыыны ситистэ уонна Коркин турнирыгар аҕыс төгүл бастаан рекорд олохтоото. 74 килийааһыннаахтарга өрөспүүбүлүкэ эдэр бөҕөһө Чурапчы тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Олег Фомин Монголия күүстээх тустуугун Тутжаргал Эрдениматы түөрт бииргэ ахсаанынан итэҕэтиилээхтик кыайда. Кыайым туһунан этэр буоллахына, ыараханнык кэллэ. Россияҕа хомуйа оҕуһун биир кругтаабытым. Эттон килээ түһэрэммин, онтон кыһыраммын, ынырыктаахтык кыһыйбытым. Тустуубун бараҕыппын баҕарбытым. Тылы дьартынан баран биир куруук бараҕын хот диэн семьябын хаалларан тураммын дьардаммытым. Ол түмүгэ бу дьэ бүгүн кэллэ диэхпин баарым. Уонна баһаҥа ыйааһыҥҥа бэйэбин көрдөрдүм диэхпин. Саха Өрөспүүбүлүкэтин түмэрдэммит хамаандатын начальнига Ньургун Сергин 92 киилэҕэ Молдавияттан кэлбит Европа боруонса призерин Тамир Жабраиловы үс ньууга ахсаанынан кыайан үөртэ. Саамай ыарахан 125 киилэ ыйааһыннаахтарга бастакы нүөмэр ким буоларын быһаарар хапсыһыыга Сахабыт сирин бухатыыр бөҕөстөрө Муоматтан Никита Хабаров уонна Чурапчыттан Никита Сапронов кытаанах күөн көрсүһүүлэрэ Никита Сапронов түөрт ньууга ахсаанынан кыайыытынан түмүктэннэ. Чаҕылхай тустуулары көрдөттөөбүт Япония бөҕөһө Такара Судо тустууну таптааччылар баһыйар үгүс куоластарын ылан турнир сүрүн бирииһинэн үрүҥ көмүс борсуоптанан наҕараадаланна. Турнир бастыҥ бөҕөһө анал бириистэри улахан чороону, саха үрүҥ көмүс курун уонна быһаҕын ат тиэлиттэн оҥоһуллубут дэйбиири Олег Фомиҥҥа Коркин бөлөҕө тэрээһин салайааччыта Дмитрий Петрович Коркин биир бастыҥ иитиллээччитэ, суруналыыс, учуонай Дмитрий Афанасьевич Егоров туттарда. Дьэ, ити курдук күн доҕоттор, билигин биһиэхэ оонньуу биллэрэбит. Сүрдээх судургу ыйытыыга хоруйдаан, онно бу Бу «Лампа желаний» диэн саха сударственнай циркатыгар барарга билиэти бүгүн биһиги кыайыылаахпытыгар биэриэхпит дьулус. Эһэҕэ биир да суох, тураахха икки бар, оттон Хаарчаанаҕа биэс бар. Тугуй? Эпиэтитин суруйаарыҥ. Суруйбанна. Үтүөхпүт. Ситөгүл үтүө сардан күнү көрөшөрбүт угуй кингине биһиги ыйыппыппыт таабырын дии ону таайыхтаахы тэһиги өссө төгүл хатылыыбыт эһэҕэ биир да суох тураахха икки бар онтон Хаарчаанаҕа биэс ол тугуй хоруйдаргытын бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыытыҥ биир бастакынан хөпкө хоруйдаабыт көрөөччүбүт циркаҕа икки билети бэлэх тутуоҕа. Лампа желаний. Оннук, дьэ, отто билигин оҕолорбут үөрэхтэригэр таҕыстылар, онон сынньалаҥнарыгар дьэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ сыыркаҕа барарга саамай олох сөптөөх кэм. Онон кытаатын эппиэттэргитин ыыта олорооруҥ. Билигин хасыардатын көрөөччүлэрбит дьэ чэйдии олорор буолуохтааххыт, онон тугу аһы ханнык аһылыгы буһарыахха сөбүй, амтан рубриканы көрүөххэ, туһаныахха. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр! Билигин эһиэхэ сарсыардааҥҥы иҥэмтиэлээх, доруобуйаҕа туһалаах түргэнник астанар астары көрдөрүөм. Бастакы бүлүүдэбитигэр биһиэхэ наада сыыр, кунжут, сымыыт уонна араас салаат отторо. 30 грамм сыырбытын теркалыыбыт, хобордооххо үс остолобуой ньуоска кунжут сиэмэтин ыһаарылыыбыт. Сиэмэбитин хобордоох кытыытыгар кутабыт, ортотугар миэстэ хаалыахтаах. Кунжуппут үрдүгэр теркаламмыт сыырбытын таммалатабыт, сыырбыт ууллан эрдэҕинэ аспыт ортотугар сымыыт буһара уурабыт. Кыра уокка буһарабыт хаппахтыахха сөп. Аспыт буспутун кэннэ сөбүлүүрбүтүнэн туус тума туттабыт уонна араас салаат отторун, сибиэһэй оҕурсуну кытта сиэххэ сөп. Иккис сарсыардааҥҥы аспытыгар эбиэс куруппатын блендер көмөтүнэн индьэритэбит, быһа холоон 4 грамм куруппабытыгар биир сымыыт, суорат, биир кыра ньуоска какао уонна разрыхлитель кутан үчүгэйдик буккуйабыт. Биир маасса буолуохтаах. Хобордоохпутугар ынах арыытын уулларабыт уонна блины курдук тиэстэбитин буһаран саҕалыыбыт. Сакалааттаах блиныбытыттан түргэн торт таҥан таһаарыахпыт. Түөрт тэҥ чааска араарабыт. Маннык бүлүүдэ минньигэһи сөбүлүүр дьоҥҥо олус табыгастаах. Креммитигэр 100 грамм йогурт уонна кыра саахар, сибиэһэй фрукта уонна сир аһын кутан торпутун өссө минньитэн биэриэхпитин сөп. Бүгүн банан уонна тоҥмут вишня туттуохпут. Күөх экраҥҥа көстөрүн курдук торпутун таҥан саҕалыыбыт. Маннык минньигэс уонна түргэнник астынар тордунан сарсыардааҥҥы аспытын солбуйуохпутун сөп. Үһүс бүлүүдэбитигэр 100 грамм иэдьэгэйгэ сымыыт уонна шпинат отун кутабыт. Бардын блендергэ тыйтарабыт, амтаннаах буоларын туһугар туус тума кутуохха сөп. Бу бүлүүдэбит духовкаҕа буһар, онон лиискэ анал кумаахыбытын тэлгиибит уонна тиэстэбитин биир слой гына чараастык кутабыт. Духовкаҕа 180 кыраадыска 15-20 мүнүүтэ буһара уурабыт. Ол кэмҥэ сыыр кырбастыыбыт. Тиэстибит буһан тахсаатын кытта салаат отун, сыырбытын сибиэһэй помидор уурталыыбыт уонна рулет гына эрийэн кэбиһэбит. Бэйэбит сөбүлүүр астарбытын холбоон, начинкатын уларыта сылдьыахпытын сөп. Сарсыарда аһыыр аспыт минньигэс эрэ буолбакка, туһалаах уонна иҥэмтиэлээх буоларыгар дьулуһуохтаахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, сарсыардаҕыт сэргэх, үтүө буоларгар баҕарабыт. Оттон дьэ кырачааннарбыт айар дьоҕурдарын сайыннаралларыгар уруһуй эйгэтигэр үктэнэр кэмигэр киниэхэ уһуйааччы күүс-көмө буолар. Дьокуускайдааҕы 15 нүөмэрдээх уһуйаан уруһуйга уһуйааччыта Лина Федорова оҕо аймаҕы кытта бииргэ үллэспитэ түөрдэн биирис сыла буолбутугар үлэлиир сиригэр «Мой путь» диэн тус быыстапката тэрилиннэ көрүөххэ. Кэрэни кэрэхсээн, үтүөнү хоһуйан кырачааннары уруһуйга угуйар судургу дьыала буолбатах. Хотугу сулустар уһуйаан уруһуйга уһуйааччыта Лина Николаевна Федорова оҕону кытта үлэлэспитэ түөртэн биирис сылыгар анаан уһуйаан ураҕайыгар «Мой путь» диэн тус үлэлэрин быыстапката турда. Быыстапка арыллыыта үөрүүлээх быһыыга-майгыга кырачааннары уонна уһуйааччылары түмэн ырыа-тойук аргыстаах ыытылынна. Оҕо аймаҕы кытта Тюрдан биир сыл үлэлэспит киһи иитии, уһуйуу кистэлэҥнэрин тобулаан, билиилэрин-көрүүлэрин айар дьоҕурдара сайдарыгар араас ньыманы туһанар. Ол курдук биһиги кумааханы имитэн оҥоробут, ол имитэн баран бу кумаахы тугуй, кумаахы формата, кумаахы хайдах туох уралтылааҕый, устатын, туоратын, бу сылдьаммыт имитэммит биһиги дөссө упражнение оҥоробут харахпытыгар үөһэ аллара быраҕан комочек оҥорон баран онтон биһиги илиибитинэн даҕайан имэрийэн бу бэлэмниибит кумааҕыбытын. Ол бэлэмнээн баран биһиги акварелинан бу маннык уруһуйдуубут. Быыстапкаҕа турбут уруһуйдары көрөн Лина Николаевна кыраасканан ойуулаан көрдөрөр искусство ордук пейзаж уонна натюрморт хайысхатын, ону таһынан тыйыс тымныылаах Саха сирин кэрэттэн кэрэ кыылларын уруһуйдуурун ордорорун бэлиэтиэххэ сөп. Чахчы, кырачааҥҥа живопись эйгэтигэр кэрэхсэбили үөскэтэргэ бу хайысхалар сүрүн суолталаахтар. Лена Николаевна олус кэрэни тулалыыр эйгэтигэр кэрэни көрөр, онтун оҕолорго тиэрдэн уруһуй оҥорон таһаараллар. Мин саныахпар бу боростуой быыстапка буолбатах. Бу биһиги Лина Николаевнабыт олоҕун, айымньытын кэпсиир быыстапка буолар. Лина Николаевна бэйэтэ Намнааҕы педагогическай училищены бүтэрэн баран 1985-тэн Нерюнгрига идэтинэн сүүрбэччэ сыл үлэлиир. Оттон бу билигин Хотугу сулус уһуйааҥҥа 10 сыл буолла. Оҕолору сырдык, кэрэ эйгэҕэ угуйарыттан бэйэтэ олус астынар. Оҕолору кытта үлэлииргэ киһи элэккэй буолуохтаах, киһи билиилээх буолуохтаах. Оҕолор араас буолаллар, оҕолор бэйэлэрин төрөппүттэрин майгынныыллар, төрөппүттэрин көрүүлэрин, билиилэрин иһин биир аҕалаллар. Ол иһин оҕону үөрэтии бу киһини кытта алтыһарга иһин биир ыараханнардаах диэн санааҕа кэллим. Быыстапкаҕа турар үлэлэр нагляднай методическай пособие быһыытынан буолаллар. Кырачааннар бу үлэлэргэ олоҕуран бэйэлэрин айымньыларын таһаараллар, айар дьоҕурдарын чочуйаллар. Лина Николаевна үөрэнээччилэрин кэрэ эйгэтигэр угуйар. Бүгүн аан дойдуга дьахтар урбаанньыт күнэ бэлэтинэр. Ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьону онон бүгүн дьэ билсиэххэйин күн доҕоттор бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлии сылдьар бу ытарҕа оҥоруутунан дьарыктанар Нарыйа Мартынова туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Томпо улууһуттан төрүттээх Нария Мартынова күнэ мастырскыайыттан саҕаланар. Эдэр урбаанньыт бэйэ дьыалатын тэриммитэ балтараа сыл буолла. Айылҕа күндү таастарыттан, мастан, тимиртэн, уран оһуордаах харысхал бэлиэлээх Саха сирин кэрэ айылҕатын бэлиэтиир күннэтэ кэтиллэр ытархалары бэйэтэ оҥорон таһаарар. Бу мин үлэлиир остуолум буолар, ювелирный верстак диэн. Бу манна мин украшенияларбын оҥоробун, бу маннык билигин бу туох таба тугун оҥоро сылдьабын, мельхиор материалтан ытарҕа оҥоро сылдьабын. Маннык таастарынан бу натуральный таастары эбэммин туораах ытарҕаны оҥорон таһаарыахтаахпын. Мин булаҕына то күнү быһа наһаа олорон үлэлээбэппин, гынан баран били сарсыарда күнүс кэлэммин хайыыбын Бириэмэлэ төһө хайдах бириэмэлээхпинэн көрөммүн, бэйэм аттарынаммын кэлэммин үлэлиибин. Хойукка даҕаны дылы сылдьан үлэлиэхпин сөп. Гибкай графиктаахпын. Лубзик диэн инструмеммынан бу маннык иһин барытын маннык эрбээн таһарабын. Сөшүбай бу маннык туохтар буолаллар бу фигуркалар буолаллар. Маннык табаны оҥорооччум, туох иһин баар буолааччым били ынах ойуута. Ону латунь гынааччым. Латуньнан онно уже более сырдык материаллары талабын. Ытарха эгилигэр үйэни уҥуордаан кэлбит норуот мындыра, оһуоругар өбүгэ куолаһа. Аныгы олоххо бу төрүтү, култуураны кытары ситимниир быстыспат ситим буолар диэн Нарыйа хас биирдии симэҕин билиһиннэрдэ. Бу раз натуральный таастардаах натуральный материаллартан цветной металл, мас натуральный таастартан хайааммын смолаттан оҥоробун бу хайааммын. Маннык натуральный таас гранат буолар, бу мастан, эпоксидный смолаттан бу маннык более туох повседневкаҕа кэтиэххэ сөптөөх ытархалар буолаллар. Оннаана туохтар бааллар бу маннык более туох эксклюзивный оҕус варианнар бааллар. Маннык созвездие лисы диэн эмиэ туохтарга анаммыт музейнай оҕус үлэлэр, выставочнай үлэлэр бааллар. Маннык с эпоксидной смолой уонна бу горячая эмаллаах эмиэ бу алтантан оҥоһуллубут меч материал буолар бу. Бу маннык туох живопись на камне ойуулардаах живописный үлэ более архаичный оҕус варианнах, но в интерпретации туох курдук искусствоҕа сыһыаннаах бэйэм көрүүбүн оҥорбутум. Бу буллаҕына созвездие лисы диэн комплект буолар, ытарҕалаах, оннук соплеткалаах. Бу бу созвездие лисыга бу маннык үһээттиттэн бу суһуох маннык өрүнэргэр бу сулустар бааллар, как Млечный Путь деген бу маннык үһээ ыһыллар. Онтон булааны бу маннык аллараатыгар уже ортотун тугар композициятыгар саһыл маамата, саһыл икки оҕолоро бааллар. Бу манна харахтарыгар бу күн ойууламмыт живопись на камне диэн техника буолар. Онно була масляный живопиһынан уруһуйдаабытым, тонкая кисточканан күн ойууламмыта, сатурн ойууламмыта көстөр. Бу булана икки оҕолоругар галактикалар араас тухтара быһыылара бар. Эн ханаҕар билигин эдэр киһиэхэ бэйэ дьыалатын тэриниигэ хамай уустуга тугуй? Бастатан туран, үп-харчы өттүнэн оборудованиеларга игин наада. Ону булаана утун упсанан билии наада туһуттугар. Хим бир предпринимательство өттүгэр базовый фундаментальный знаниялар наадалар диһаныбын. Онтон уже бэйэн бэйэн оҥоруохтааххын, ону бэйэн хатаан продвигайтыыр буолуохтааххын, онно үөрэниэххэ наада. Наар оҥоро-оҥоро олорбокко холобура туох эмиэ продвигайтырын наадыахха наада. Нария Мартынова идэтин таба тайанан, кэрэни көрөр айар кута бэйэ дьыалатыгар тиэрдибит. Ураты сахалыы тыыннаах симэхтэрэ кэрэ аймаҕы дьоллуур аналлаахтарын илэ харахпытынан сэргээтибит. Эдэр урбаанньыт уустук, уран үлэтигэр ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Маладьыастар, маладьыастар хайгыыбыт биһиги биир идэлаахтарбытын. Ханна да көр, холобура хахалыы ааттаах хуоллаах лааппылар элбээн иһэллэр. Билигин Ол сахалыы бренд Генаны көрүҥэ хахалыы тарҕата диэн бэһилэҕэ диэн гран этэ барбакка. Алтан оҥоһуктар дии уонна билигин хас биирдии кэрэ ко бу бэйэ сахалыы киэргэлин сөбүлээн аҕай дьэ кэтэллэр. Таҥаһа кэрэ. Аха, керелер киэннэрэ, аха, бу намыыннар киэннэрэ, чэнни курдук бары уратылар керелер курдук. Онон бу дьахтар урбаанньыттар баар буоланнар, саха кыргыттара эмиэ оннук киэргэнэр симэнэр буоллахтара диэбэт да дьолус. Онон бүгүҥҥү идэлээх бырааһынньыктарынан урбаан дьахталлары бука барыгытын эҕэрдэлиибит, аҕыйах мүнүүтэнэн биһиэхэ көмүлүөктэр кэлиэхтэрэ. Саамай сөбүлүүр маҕаһыынын эт маннык төтүгэнин туһунан угуйук курдук этиэххэ. Бу Дьокуускайга бар Ньургээнэн эт. Таһаамай сылдьар аны биһиги көрбүт. Оо, маладьыастар маннык арыллыбытын Тон ЦУМ атыгерген киинигэр бу сахалыы бренднар бааллар ди. Таяна Ли боллуун. Барыта онно түмүллүбүттэр дии. Барыта онно тух. Араас алтан симэхтэр даҕаны бааллар. Киһи анаан-минээн бу сахалыы бренд дьэ онно баар. Уонна бу кэрэлэр эмиэ элбэхтэр, Иисус Харыстастар да бааллар, элбэх эттэххэ. Нүргэн эфир кэнниттэн рекламный отдел счет ыытара буолуо. Аня этэбит. Онон эҕэрдэлиибит кытаатын, кытарчы көрүн, ханнык да түгэҥҥэ олох чаҕыйбакка, үүнэ хайда турдун эһиги бу эйгэҕит, бизнескит, дьыалаҕыт. Сонуну салгыыбын. Айар уустар креативное искусство колледжин бастыы курсун устудьуоннара сылгы сиэлиттэн харысхал оҥорорго үөрэннилэр. Ол курдук Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр «Своих не бросаем» акция чэрчитинэн Эрэл харысхала тэрээһин ыытылынна. Көрсүһүүгэ ыччаты кытта байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ травматолог быраас быһыытынан сулууспа ааспыттарын туһунан кэпсээтилэр. Устудьуоннар оҥорбут оҥоһуктарын байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ыытыахтара. Тэрээһиммит ыалдьыттара байыаннай дьайыылар бэтэрээннэрэ Сергей Васильев уонна Владимир Босиков эдэр ыччакка бу Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу туһунан кэпсээтилэр, санааларын үллэһиннилэр. Ол кэннэ дьэ бу Айар уустар креативнай индустрия колледжын преподавателлэрэ Ирина Каратаева уонна Сардана Жукова сылгы сиэлиттэн уонна кылыттан харысхал оҥорорго үөрэтиэхтэрэ. Бу бүгүн оҥоһуллубут харысхаллары Саха сириттэн сылдьар байыастарга уонна волонтердарга бэлэх уунуохпут. Саха сирэ аан бастакытын «Этноскоп» диэн Россия төрүт норуоттарын бэстибээлигэр кыттыыны ылла. Тэрээһин Подмосковьеҕа бэһис төгүлүн ыытыллар уонна дойдуга биир бастыҥынан биллэр. Сыл ахсын пуорум былаһааккатыгар төрүт норуоттар бэрэстэбиитэллэригэр этнографтар, айанньыттар түмсэллэр. Ол чэрчитинэн ыалдьыттар төрүт омуктар олохторун-дьаһахтарын, култуураларын, үгэстэрин кытта ыкса билсэллэр. Саха сирин дэлэгээссийэтэ хомуска оонньоон дьүрүһүттэ, итиэннэ ыалдьыттары тоҥ балыгынан күндүлээтэ. Тоҥ балык туһунан кылгастык кэпсээтим. Дьон интэриэһэ күүстээх, элбэх баайа боппуруосу ыйыттылар. Хайдах араарыахха сөбүн, тыыннаах балык диэн, өлбүт балык диэн хайдаҕын, тугуттан саҕалаан кыһалларын, тугуттан саҕалаан остуолга сииллэрин, биэрэллэрин барытын кэпсээтим. Оттон дьон ыйытарыттан оннооҕор хоту оҕо эрдэхпитэ тугу аһыырбыт кытта кэпсэттилэр. Киин куоракка норуот маастара Василий Спиридонов 75 сылгар аналлаах айар быыстапка аһылынна. Василий Иванович Спиридонов аата өрөспүүбүлүкэ тас өттүгэр биллибитэ ыраатта. Кини саха норуотун култууратын илдьэ сылдьааччы, тарҕатааччы буолар. Көрөөччүлэр дириҥ ис хоһоонноох былыргы номоххо олоҕуран олоҥхо дойдутун ойуулуур-дьүһүннүүр мас оҥоһуктары быыстапкаҕа көрүөхтэрин сөп. Маастар хас биирдии үлэтэ киһини толкуйдатар, өбүгэлэрбит үһүйээннэринэн бу баардыы көрдөрөр олоҥхо дьоруойдарын итэҕэтиилээхтик оҥорбута көстөр. Норуот олоҕун, саха норуотун уус-уран дьарыктарын барытын мин көрдөрөр буоламмын киһи бары сөбүлүүр. Дорообо да дорообо, ханна бара көрүстэхтэринэ барытыгар дьэ оо баала үлэлии сылдьаам буолбат да билигин даҕаны дииллэр. Ону ээ конечно мин үлэм бөҕө буолла. Санаам онтон арахсыбат. Кыратык да тохтообоппун диэххэ. Түүннэри күнүстэри субуоталары, өрөбүллэри биир даҕаны миэхэ отпускной күн диэ суох. Бу чааска тахса сонунун түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри. Көмүлүк тула сүрбэ сыл бииргэ. Саха бастыҥ хампаанньата үбүлүөйдээҕи дьоро күнүгэр ыҥырар. Сэтинньи отутус күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр сарсыардаттан Саха оҥорон таһаарааччыларын ураннарын быыстапка-дьаарбаҥката уонна маастар-кылаастар буолуохтара. Киэһэ алта чааска саха эстрадатын сулустара айар бөлөхтөрө кыттыылаах үбүлүөйдээҕи кэнсиэр, Аар Алтан уонна Сандар саха аныгы муодатын дефилета. Билет Саха концерт сайтыгар Кулаковскай киинин Центральнай кинотеатрын кассаларыгар Көмүлүк бары маҕаһыыннарыгар атыыланар. Көмүлүк компания үбүлүөйдээх сүрбэ сыла, онон дьэ бүгүн биһиги студиябытыгар кэрэ далбар хотуттар ыалдьыттыыллар. Онтон бүгүн эппиппит урбаан күнэ диэбиппит. Оннук Көмүлүк компания атыы-эргиэн сайдыы хайысхатын салайааччыта Евгения Гордейчук уонна Көмүлүк компания атыыга-эргиэҥҥэ менеджерэ Елена Афанасьева ыалдьыттылар түһэ сырдынан. Урбаан күнүнэн эҕэрдэлиибит бастан туран. Үбүлүөйгүтүнэн эҕэрдэлиибит. Ровно дьанаһа үчүгэй анаан-минээн диэххэ буолла. Евгенияттан хаалыахха, оттон көмүлүөк компаниятын хаха иһигэр билбэт киһи диэн оҕо булар аскыта. Уонна бу көмүлүөк диэтибит даҕаны биһи тута хайдара иһит хомус сахалыы диэн хайдара оннук өйдөбүллээхпит. Оннуттан ис иһигэр киирдэххэ манна иһиэхэ таҥас даҕаны баар, симэх даҕаны баар дии. Евгенияттан саҕалыах. Биһиги компаниябыт 2005 сыллаахха саха иһитин оҥорон таһаарар компания быһыытынан бэйэтин аатын ааттаан туран үлэтин саҕалаабыта. Бу быйыл, былырыын көмүлүөк компания анныттан уопсайынан үс сыл буолла биһиги үс хайысханы хайыннарбыппыт. Ол аата көмүлүөк компания бэйэтин анныгар өссө үс салаалаах. Маҥнайгы салаата алтантан үрүҥ көмүстэн симэҕи оҥорон таһаарыы хайысхата биһиэхэ бар. Иккиһинэн, туойтан иһити оҥоруу хайысхата эмиэ туһунан үлэлиир уонна быйыл бу таҥаска былырыҥҥаттан хаҕалаан таҥаска хапка киирдибит. Аа, үчүгэй. Онотон биллэн курдук эмиэ иһит химбир бар холобура диарас, Бу холобура биһи туохтарбыт эмиэ көмүлүөктэн эбит. Маннык эмиэ хайыахха сөп. Холобура наһаа үчүгэй хахалыа хурдаах мандардаах эбэтэр маннык көннөрү. Сиһили то кэпсээн бу алтантан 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 оҥорон таһаарар симэхтэрбит дьон үрдүк тугун биһирэбилин ыллылар. Биһиги былырын норуоттар ардыларыгар ыытыллар улахан ювелирдар күрэстэригэр бараммыт маҥнайгы миэстэни ылбыппыт. Биһи дизайнердарбыт Сиэдэрэй Арылы Сандар, Катерина Григорьева көмүлүөк компания ситэриилээх дириэктэрэ. Ону таһынан биһиги баар-суох тумус туттар худуоһунньукпут Андрей Романович Зыков «Этнический стиль» диэн номинацияҕа алтуон ювелиртан маҥнайгы миэстэни ылбыттара. Онтон той туһунан кэпсиир буоллаха, той арт айар тутар мастерская биһиэхэ номнуо үлэлээбитэ төрдүс сыла буолар. Бу той иһит Саха Республикатын дьонугар-сэргэтигэр эмиэ лоппааччы бэйэтин миэстэтигэр киирбит курдук дьон үрдүк биһирэбилин ылан уонна сэҥээриитин ылан күн бүгүҥҥэ дылы дьонтон бар дьоммутуттан махтал тыллары тутабыт уонна бу чахчы биһиги бэйэбит төрүт дьарыкпытын сайыннаран биһиги бэйэбит көмүлүөк иһинэн оскуолабытын арыйан специалистарбытын бэйэбит үүннэрэн таһаарабыт. Инньэ гынан хас биирдии үлэһит бу көмүлүөк компанияҕа бэйэтин тус кылаатын киллэрэриттэн кынат анньынабыт уонна үөрэбит. Эмиэ үөрэбит. Еленаҕа тылы биэриэххэ. Ото бу манна хас биирдии бу оҥорон таһаарар киһиэхэ дии дизайнердарга күүстээх биир маннык коллектив үлэтэ буоллаҕа дии. Ону эһиги барытын түмэ тута сылдьар буолуохтааххыт. Талаан сүүмэрдэн, оннотон хайдара уопсай көрүүгү тиин тэҥ хоҕус буоллаҕа дии. Хайда быһылаахтык дьэ үлэлии түмэ тута Оттон көмүлүөк компания уопсайынан үлэһиттэр кэлэн бараннар биир хамаанда буолан хаалабыт сөп. Биир тыыннан бары үлэлээн кэлэбит. Мин маны эрэ гынабын диэн буолбатахпыт. Барытын сатыыбыт диэххэ сөп. Оннук курдук бары сплоченный буоламмыт, наһаа үчүгэйдик, оттон бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, биир семья курдук үлэлии, хамныы сылдьабыт. Ата этинне тутус күнүгэр Харгилаа утары култуура киинигэр дьэ бүлүйдээх түһүлгэ буолаары турар дьол туһунан сиһилии кэпсээн. Уон бииртэн онно киһи алтаттан диэн. Көмүлүөк компания бу хүрбэ сыллаах үлэтин отчуоттуур Бар дьонугар кэпсиир, сэһэргиир күнүгэр бука барыгытын ыҥырабыт. Сэтинньи 30 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр бука бары биһиги доҕотторбут, амбассадордарбыт бу 20 сыл тухары биһигини кытары бииргэ үлэлээбит киэн туттар тумус дьоммут кэлэннэр биһигини кытары дьоро киэһэбитин киэргэтиэхтэрэ. Онон бу бырайыак сүрүн партнера Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола үҥкүү тыйаатырын коллектива буолуоҕа. Онон бу тэрээһин чэрчитинэн биһиги алтуонтан тахха модель дефилетин көрдөрүөхпүт сөп. Улаата оҥорон тутан таһаарбыт таҥаспытын, саппытын, симэхпитин бука барытын дьоммутугар-сэргэбитигэр көрдөрүөхпүт. Онуттан биһиги чаҕылхай хулустарбыт эстрада чаҕылхай хулустара биһи доҕотторбут арыылаах тойуктаах буолуоҕа. Ону таһынан сарсыарда 11 чаастан бу Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр биһиги мастер туойтан иһити оҥорууга мастер-класстары ыытыахпыт, тэрийэн ыытыахпыт уонна Оннуттан дьаармарка буолар, олохтоох оҥорон таһаарааччы бэйэтин продукциятын, хендмейд, онно норуот маастардара кыракый маннык быыстапкаларын көрдөрүөхтэрэ, ону таһынан өссө үрүҥ ас, эт продукцията кытта ол күн атыланыаҕа. Ньурбаттан кэлиэхтэрэ, Ньурбаттан, Сунтаартан тиийэ кэлиэхтэрэ. Бу симэххэ тохтуохха дии. Холобура дизайннарын иһин биир сахалыы харысхаллаах, оһуордаах, мандардаах, суолталаах буолар дии. Итини холобура хайдах талаҕыты билиҥҥи бу кэтэн олорор симэхтэргитин? Биһиги симэхтэрбит традиционнай халыптаах симэхтэргэ киирбэттэрэ буолуо. Аныгы үйэ тэтимигэр уйдаран биһиги араас бу улахан международнай бренднэр оҥорон таһаарар продукцияларын көрөбүт-истэбит. Ону таһынан бэйэбит кэммитин эмиэ таһаарар буоллахпыт. Биһиги дизайнердарбыт ураты көрүүлээх худуоһунньуктар буолаллар, дизайнердар буолаллар. Манна көмүлүөк компания тутаах үлэһиттэр үлэлииллэр. Бу бу хайысхаҕа бу эрэ дьон үлэлиир диэн буолбатах, манна бүттүүн көмүлүөк компания биһиги салайааччыбытыттан хаҕалан, ол эбэтэр биһиги Ольга Григорьевнабыт Туналы Урсун уонна биһиги ситэриилээх дириэктэрбит Катерина Григорьева, ол эбэтэр бииргэ төрөөбүт эдьиийдии балыстар көрүүлэринэн уонна биһи худуоһунньуктарбыт көрүүлэринэн оҥоһуллан таххар симэхтэр. Наһаа Онтон коллективка туһунан кэпсиир буолха төһө элбэх киһи үлэлиири, сүүмэрдээн биллэн турар ылар буолуохтааххыт. Сүнньүнэн биһиги коллективпыт иһигэр Дьордонтон тахха киһи үлэлиир. Дьордон сэттэ киһи үлэлиир сөп. Бу той хайысхатыгар 18 киһи үлэлиир. Оннуттан фарфор хайысхата диэн дизайнердар эмиэ туһунан бэйэлэрэ коллектив диэбит курдук элбэхпит. Туойга маны хайдара туох мастер-класстар мин баран оҥоруохпун диэн хөп диэн истибитим. Билин оннук бар да бэтэр тохтообут. Аха, бар. Биһиги оттон кыра оҕолортон улахан дьонугар тиийэ мастер-класстары бэйэбит бу Дьокуускай куорат иһигэр буолбакка, бүтүн республиканы быйыл сайын Сунтаарга тиийэ Бүлүү бөлөх улуустарын, ону таһынан Илин эҥэргэ эмиэ күүскэ сырыттыбыт. Үбүлүөй үбүлүөйдээх тэрээһин чэрчитинэн дьоммутун тыаҕа олорор дьоммутун кытары алтыстыбыт, көрүстүбүт уонна маастар-класстары тэрийдибит. Уонна үтүө үгэстэргит туһунан. Көмүлүөк компания. Көмүлүөк компания саамай биир биллэр киэҥ үтүө үгэһэ чэбэр күн аайы бу көмүлүөк компанияҕа атыылаһа кэлэр дьонун алгыстаах алаадьыннан көрсөр үтүө үгэстээх. Ол биһиги хотоммут Ольга Григорьевна Туналу Урсун олохтообут үтүө үгэһэ буолар. Билигин буоллаҕына чэппиэр аайы биһиэхэ толору заалбыт киһи буолар. Алаадьы амсайаллар. Асын. Асын. Алаадьы ийбарар эппит Нюргена. Молодецтар. Онтон бу юбилей чэрчитинэн чэпчэтиилэр имэ буолаллара буолуо дии. Чэпчэтиилэр буолаллар. Бу билиэти атыласпыт бар дьоммут, биһиги концерпытыгар кэлэр дьон, бука бары 120 бырыһыаннаах чэпчэтиини сыл бүтүөр дылы туһанар кыахтаналлар. Ону таһынан бу дьоро киэһэбит программатын иһигэр биһиги икки сыаналаах бирииһи оонньотуохпут билиэтинэн. Уонна туохтаах этибит өйсө? Элбэх акция, оту химиһанаабар олох бара турар буолуохтаах дии, олох бүппэккэ. Онтон үбүлүөйүнэн сибээстээн, онтон тиэҥи тууһулаһыҥ, ыйытыҥ маҕаһыыннартан механаабар атыыһыттар үрдээчүдүк сиһилии кэпсиэхтэрэ диэн. Махтал ыйах кэлэн ылдьытаабыккытыгар үбүлүөйгүтүнэн үүнэ-хайда турун, онуттан Көрөн үөрэбит астык. Уонна күн хассын чэбдик чэппиэргэ алаадьы сиик, дьөкөмүлүктэргэ кэлээриҥ диэн ырабыт сөп. Ааспыт сэттиэлэ түмүгэр Дьокуускай куоракка баар сүрэх тымыр киинигэр Арассыыйа медицинэтин сиэстэрэлэрин ассоциациятын Саха сиринээҕи салалаатын уочараттаах научнай конференцията буолла. Манна медицина көмөтүгэр наадыйбыт дьоҥҥо условиялары тупсарыы, медицина үлэһиттэрин өттүттэн сыһыаны көрүү тиэмэлэрэ саҥа бырайыактар көрүлүннүлэр. Салҕыы Аскалон Хеменеп сюжетыгар көрүөххэ. Сүрэх-тымыр киинин мунньахтыыр саалатыгар медицина эйгэтин туруу үлэһиттэрэ түмүстүлэр. Барыта 80 ыалдьыт, олор истэригэр кардиохирургия бэтэрээннэрэ, Арассыыйа медицинэтин сиэстэрэлэрин ассоциациятын бырабылыанньатын чилиэттэрэ, бочуоттаах ыалдьыттар. Саха сиригэр сүрэх-тымыр хирургиятын сайдыытын тоҕоостоох боппуруостара научнай-практическай конференция өрөспүүбүлүкэҕэ кардиохирургическай сулууспа тэриллибитэ 25 сылыгар ананна. Күн бастакы аҥаарыгар докладтар, иккис аҥаарыгар буоллаҕына постерный докладтар буолуохтара. Бу постерный докладтар диэн биһиэхэ бастакытын ыытыллар. Онно үс хиэстэрэ бу кардиососудистай центр хиэстэрэлэрэ үс хиэстэрэ бэйэлэрин докладтарын көрдөрөн ааҕыахтара. Ол кэнниттэн деловой игра ыытыллар. Докладчиктар биир маҥнайгы соруктарынан бэйэлэрин отделениеларын үлэтин туругун туһунан аһаҕастык билиһиннэрии көрдөрүү буолла. Туяра Александровна Алексеева сүрэх-тымыр киинин приемно-диагностическай отделениетыгар старшай медсиэстэрэ баара-суоҕа үс сыл иһигэр үлэ хаачыстыбатынан көрдөрүүтүнэн кинилэр бастыҥнар ахсааннарыгар киирэри ситиспиттэр. Күн бүгүн бу отделение биэс быраастаах уонна 21 медицина сиэстэрэлээх. Основном бу приемное отделение биһиэхэ молодой специалисттар үлэлииһин дьаллар чөп байтык, активный активныйдык үлэлииллэр, потому что биһи приемный отделениеҕа самый маннык неотложный помощь, экстренный помощь оҥоробут. Онно биһиэхэ потоктарынан арахсар неотложная помощь, экстренная помощь, плановая помощь. Хас биирдии дакылаат мэдиссиинэ көмөтүгэр наадыйбыт дьоҥҥо услуобуйаны тупсарыыга, үлэни саҥа таһымҥа таһаарыыга, сайдыы иһин түмсүүгэ туһуланна. Кэлбит ыалдьыттар биир идэлээхтэрин кэскиллээх санааларын болҕойон иһиттилэр, бэйэлэригэр кэккэ арыйыылары оҥоһуннулар. Дакылаат кэпсээтим аата именно ыарыһах бу сиэстэрэ ыарыһах туһугар тугу оҥороро ыарыһах эмтэнэн тахсарыгар туох көмөлтөлөөҕүн ону ол туһунан кэпсиибин. Отделение киирэллэригэр туох көмөлтөнү биһи оҥоробутуй, кинилэр ыалдьан түргэнник ыалдьан бүтэллэригэр биһиги онно тулук уурабыт. Улахан хаамай көмөлөөхпүт бу сиэстэрэлэр. Бастакы эрээккэ олорор бырабылыанньа чилиэттэрэ бу тэрээһин ураты суолталааҕын, киэҥ дьүүлгэ тахсыахтааҕын ыйдылар. Сылтан сыл аайы саалаҕа эдэр исписэлиистэр эбиллэн иһэллэрин көрөн үөрэллэрин кэпсииллэр. Ну, наша ассоциация среднемедицинских работников Республики Саха-Якутия, переизбрание президента произошло в 2006 году. Назначили Яковлева Аграфену Васильевну. С тех пор мы все, как главные медицинские сестры, вошли практически сразу в правление. И неотъемлемой частью нашей работы является эта общественная работа также. И наша ассоциация развивается во всех направлениях. Будем говорить и вширь, и вглубь. Почему? Потому что молодежь впереди. У нас есть теперь очень хороший молодежный лидер Джулстан Попов. На него очень большие надежды возложены. А все правление – это практически все главные медицинские сестры города Якутска и, конечно, Мегина Кангаласа, Вилюйска и очень многих еще улусов. Арассыыйа медицинэтин сиэстэрэлэрин ассоциациятын Саха сиринээҕи салаата дойду үрдүнэн үһүс миэстэҕэ сылдьар күүстээх уонна сомоҕолоох уопсастыбаннай холбоһук буолар. Сыллата буолар тэрээһиннэрэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн доруобуйа харыстабылын тыын боппуруостарын быһаараллар, үтүө түмүккэ сирдиир суоллары тобулаллар. Бу курдук үбүлүөйдээх даатаҕа анаммыт уочараттаах научно-практическай конференция үрдүк таһымҥа ыытылынна. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Дьэ, ити курдук күн доҕоттор биһиги эһиэхэ бары үтүөнү уонна кэрэнэр баҕарабыт, доруобуйабытын харыстыыбыт, халыҥнык таҥнабыт, тоҥмоппут, онтон биллэн турар, эппитин хаамытын чэбдигирдэбит. Оттон саха телевидениетыгар дьон-сэргэ биһириир, сөбүлүүр, күүтэр бырайыагынан биирдэстэрэ хоһоон суһума буолар. Ийэ тыл тапталыгар биһиктэнэр, аныгы кэм поэттарын билиһиннэрэр, саҥа ааттары таһаарар саха телевидениетыгар хоһоон суһума барыла кэтэхтэн билигин кастинг биллэрэр. Кыттыан баҕалаахтар ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри Таптал туһунан биир хоһоону хоһоон суһума собачка mail.ru диэн эбэтэр бу көстөр нүөмэргэ сайаапкаларгытын ыытыаххытын сөп. Бастыҥнары хоһоон суһума барыл уһуллуутугар ыҥырабыт. Айар бөлөх бу электроннай аадырыска уонна нүөмэргэ бэйэҕит сайаапкаларгытын дьэ суруйар, хоһоону айар тутар биһиги көрөөччүлэрбит сайаапкаларгытын ыытаргытын ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй. Отон ааспыт сезон кыйылааҕа уонна биэригэ бээтинсэҕэ ыалдьыттыаҕа, онтон биһими көрүөхпүт киэһэ 9 чааска быһа эпиргэ. Онтон дьэ хоһоон суһумугар кытаатын, ону эһи хоһооҥҥутун биһиги үтэ сүдүк истиэхпит уонна эргиэхпит. Баар эһи кыйылаах буолуоххут. Сөп. Бүлүү улууһугар Олоҥхо декадата алҕанар. Ол курдук бу күннэргэ Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинин үлэһиттэрэ Бүлүү улууһугар үлэлээтилэр. Олоҥхо дьиэтин үлэтин кытта билистилэр. Оробуочай бөлөх Олоҥхо дьиэлэрин сырдатыыга, кинилэр үлэлэрин уопутун тарҕатыыга итиэннэ олохтоох олоҥхоһуттары үйэтитиигэ анаан тахсыахтаах документальнай киинэҕэ устуулары оҥордо. Манна Олоҥхо дьиэтин иһинэн Василий Каратаев аатынан олоҥхоһуттар народнай коллективтарыгар күн бүгүн үс көлүөнэ олоҥхоһут ситиһиилээхтик ыллыы-туойа сылдьар. Биһиэхэ билигин сыал-сорук турар олоҥхону толорууга биһиги бу уһуйааччыларбытын өрө тутаммыт, элбэх оҕону, ыччаты олоҥхоҕо сыһыаран, бу бэйэлэрин төрүт тылларынан, олоҥхо тылынан хаҥаралларыгар, олоҥхону үөрэтэллэригэр, олоҥхону билэллэригэр болҕомто ууран өссө күүстээх үлэни ыытыахпытын наада диэн. Онно атын өттүгэр биһи үйэтитии өттүгэр, бу араас кинигэлэр таһаарыы өттүтүгэр, бу олоҥхоһуттар тустарынан сырдатыыга, кинилэр олоҥхолорун таһаарыыга олус элбэх хайысханан үлэ ыытыллар диэн. Бу манна олоҥхо үлэлиир тэрилтэлэр республикаҕа олус элбэхтэр. Кэлэр сылга Василий Каратаев Каратай Баһылай төрөөбүтэ 100 сыла оройуоҥҥа киэҥник бэлиэтэниэҕэ. Онуоха делегация олоҥхоһут дьиэ кэргэнин көрүстэ, ону сэргэ тэрийэр хамыыһыйаны кытары төгүрүк остуол тула үбүлүөйдээх тэрээһиннэр былааннарын торумнаата. Биһиги улууспутугар 116 олоҥхоһут олорон ааспыта уонна били олоҥхолуу сылдьар диэн биллэр. Бу биһи олоҥхобут дьиэтиттэн 2014 сыллаахха тутуллубута уонна биһиги биллэр олоҥхоһуппут, киэн туттар олоҥхоһуппут. Бу саха сиригэр буолбакка, Илин Сибииргэ кытта киэҥник биллэр олоҥхоһуппут Василий Осипович Каратаев Харатай Баһылай аатын сүгэр уонна бу Харатай Баһылай туһунан бэйэбит улууспут иһигэр буолбакка, республика эмиэ киэҥник билиһиннэрэргэ, кини аатын үйэтитэргэ былааннаахпыт. Бу манна кини кэнники сорукка киирбэтэх олоҥхолорунан кинигэ таҕыста. Эһиилги олоҥхо ыһыаҕар эмиэ бэйэбит былаан быһыытынан Харатаайап аатынан ханнык эрэ күрэҕи Бүлүүбүт улууһа ыытыаҕа диэммит эмиэ этии киллэрэ сылдьабыт. Өбүгэ саҕаттан Бүлүү улууһа устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах олоҥхоһуттар, айар талааннаахтар, дьоһун дьоҕурдаахтар уутуйан үөскээбит түөлбэлэринэн буолар. Онуоха кинилэри үйэтитиигэ, үөрэтиигэ, чинчийиигэ анаан кинигэлэр, хомуурунньуктар бэчээттэнэллэр, уран талба оҥоһуктар айыллан, чочуллан тахсаллар. Биһиги оттон бу үйэлээх айымньылар хаалалларын тустарыгар күүстээх үлэни ыытабыт. Ол курдук уонтан тахса кинигэни таһаардыбыт. Онно оттон бу биһиги саамай сыалбыт-сорукпут диэн бу хас биирдии олоҥхоһут айымньыта хаалыахтаах, үйэтийиэхтээх уонна кэнчээри ыччаттарбытыгар оттон кинилэр ааҕан, истэн салгыы үлэлииллэригэр диэн үөрэтэн, чинчийэн үлэлииллэригэр диэн бу кинигэлэри таһаарабыт. Олоҥхоһуттары үйэтитии, олоҥхоһуттар ырыаларын олоҥхону сырдатыы курдук үлэлэри оҥоробун. Ол курдук холобура бу Чочу Сэмэнэ диэн Сэмэн Иннокентьевич Уйбанов диэн кини бэйэтин сэриитин бу пааматынньыгын оҥорбуттаахпын. Харатаайап Баһылай Уоһукабыс Харатаай Баһылай диэн эмиэ бу кини тугун пааматынньыгын манна олоҥхо дьиэтигэр туруорбуттаахпын. Харатаайап Сэмэн Николаевич ырыа дыгыйар диэн бу эмиэ кыргыдай киһитэ кинини эмиэ бу пааматынньыгын оҥорон туруорбуттаахпын. Мууска оҥорон эмиэ республиканскай международнай күрэхтэргэ тиийэн кыттыһан үлэлээхпин. Ону холобура биһи мууска үлэлиир буоллахпытына кини эмиэ мууска олоҥхону дьүһүйдэхпитинэ дьон сүрдээҕин сэргиир эбит дии саныыбыт. Олоҥхоҕо этиллэр норуот муудараһа, дириҥ өйө-санаата, хомоҕой тыла-өһө киһини үтүөҕэ, сырдыкка сирдиир. Онон киһи олоҥхону аахтаҕына кэрэтик саҥарарга, олоҥхо тылын өйдөөтөҕүнэ мындырдаан толкуйдуурга, ис хоһоонун биллэҕинэ сөптөөхтүк дьаһанан олорорго үөрэнэр. Онуоха бу курдук тэрээһиннэр норуот уус-уран айымньыта көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэригэр төһүү буолаллар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит билигин олох тэтимин кытта биир тыынынан хаамсан иһэр дьон сэргэни киһи көрөн үөрэр, астынар, кинилэр курдук буолуон баҕарар. Ол курдук кэрэ эйгэ ансаамбылга аҕам саастаах дьон баҕа хоту кэлэн үҥкүүлүүллэр, аралдьыйаллар, туһалаахтык бириэмэлэрин атаараллар үҥкүүһүттэри кытта Мария Павлова көрүстэ, көрүөххэ. Үһүс көлүөнэ оскуолатын иһинэн тэриллибит Кэрэ эйгэ үҥкүү ансаамбыла номнуо ахсыс сезонун үлэлиир. Сааһынан, сатабылынан хааччаҕа суох. Сорохторо хаһан даҕаны үҥкүүлээбэтэх да дьон бааллар. Ол эрэн эйгэтэ кэрэтинэн, үҥкүүлэрэ маанытынан бэйэтигэр үтүө эрэ дьону тарда турар. Пенсияҕа таххан баран оттон ким эрэ оҕо сааһыгар сылдьан үлэлии үҥкүүлүөн баҕарбыт ымсыыра көрбүт, ким эрэ эдэр сааһыгар сылдьан үҥкүүлүөн баҕаран баран кыайан киирбэккэ хаалбыт диэбит курдук онтон дьиэ-уот, оҕоруу буолан эмиэ ыраах хаалан хааллаҕа диэн мечта курдук. Онтон дьэ бу сааһыран баран ол баҕа санааларын толорон аан бастаан кинилэр бэйэлэрин кыайан кэллэхтэрэ дии. 68 сыл саастаах дьоннор үҥкүүлүү кэлэллэр. Ансаамбыл үлэтин үс эрэ паараттан саҕалаабыт буоллаҕына, күн бүгүн отуттан тахса үҥкүүһүт баар. Ол иһигэр дьиэ кэргэттэр үгүстэр. Василий уонна Пелагея Гоголевтар төһө да былырыын эрэ үҥкүүлүүргэ сананнаннар, ансаамбыл кэрэ эйгэтигэр абылатан, үлэбитин, олохпутун барытын үҥкүү тула былаанныыбыт диэн үллэстэллэр. Бу коллектив үчүгэй диэн сүрдээх түмсүүлээх. Бэйэбитигэр даже старосталаахпыт, культурнай-массовай эмиэ салайар киһилээхпит, ону арааһына кэнсиэрдэргэ кыттабыт, турнирдарга да сылдьабыт, салайааччыбыт дьону барытын бэйэтэ иилээн-саҕалаан үчүгэй баҕатык илдьэ сылдьар. Инньэ гынан манна оҕолор курдук нэдиэлэ үстэ кэлэбит. Холобура бэйэм билигиангал үлэлии сылдьабын. Инньэ гынан былаана биһиги оттон көрсүһэр бириэмэлэрбит даҕаны аҕыйах курдук этилэр буоллаачы. Ону бу үҥкүүгэ кэлиэхпититтэн манна көрсүһэрбит, хайырбыт өссө элбээтэ. Киэһэ дьиэбитигэр дополнительно дьарыктанабыт, манна кэлэн дьону кытта сылдьабыт, доруобуйабытын тупсарынабыт. Ону иккиэн олорон эрэ үлэлээбит дьоннорго бу маннык движениебыт наһаа үчүгэй. Кэрэ эйгэлэр сүрүн хайысхалара баальнай үҥкүү. Биир да турниры, күрэҕи көтүппэппит дииллэр. Түгэн эрэ көһүннэр кэнсиэрдэргэ, тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттан иһэллэр, гастролларга да сылдьаллар. Түмсэ түстүбүт да бэйэбит киэнэ дииллэр. Ордук хаама үөрэрбит, күрэхтэһиигэ бараммыт мэтээл кэттэхпитинэ биһи просто олох кыра оҕолор курдук дьоллонобут. Хөп, наһаа үчүгэйдик ананабыт, уже биһи тугу эрэ кыайабыт, тугу эрэ эмиэ оҥоробут, холобур буолабыт диэммит. Уонна дьонум буоллаҕына миэнэ үксэ учууталлар, медиктэр. Эмиэ анаан талбатаҕым, но основной состав биһиэхэ эмиэ оннук түбэһэн хаалбыт сөп. Бодоруһан бары истиҥ доҕордуу буолбуттара иһирэх аймахтыы сыһыан баара биллэр. Мэлдьи хамныы сылдьар дьон олоххо дьулуурдара да күүһүрэр, эттэрэ-сииннэрэ да бөҕөргүүр. Мария Семеновна Халайар бу Кэрэйгэ ансаамбылыгар дьарыктаныахпытыттан биһиги олохпут олус тубуста уонна эт-хаан өттүнэн даҕаны бэйэбит дьарыктаахпыт уонна сэргэхсийдибит, элбэҕи биллибит, элбэх араас үҥкүүнү үөрэттибит, дьону кытта алтыһабыт. Үс сыл пара тоҕо сылдьыбытым, били параттан парака сылдьыбытым, бу билигин төрдүс сылбар дьэ параланным. Онон дьэ били параланаммын, онтум кытта үҥкүүлээн туохтуубун, аха, үчүгэй оно. Үйэни уһатыы диэн программалар бааллар. Биһи оскуолабыт именно ити программаҕа үлэлии сылдьар. Онно биһи сөп түбэһэммит эмиэ бу кырдьар сааспытын уһатаммыт, доруобайдык, үчүгэйдик сылдьан оҕолорбутугар көмө буоларыбыт сөп. Холобура биһи хайда эрэ маннык дьиэбитигэр олорон, уостан, кэхтэн, эрдэ олорон сытан хааллахпытына оҕолорбутугар эмиэ тугунан да көмөлөспөт буоллахпыт дии. Вот да кинилэр биһини көрөртөн эмиэ хайыр буоллахтара дии. Үлэлээх-хамнастаах дьон хаама үлэлиир бириэмэлэрэ ол иһин буоллаҕына биһи көмөбүт оҕолорбутугар эмиэ бэйэбит этэҥҥэ сылдьан кинилэргэ холобур буоламмыт бу абачча хаспытар эмиэ үлэлии-хамсыы сылдьабыт диэммит наһаа үөрэбит. Саалабыт улахан эбитэ буолла, өссө элбэх буолуо эбиппит диэн үллэстэллэр. Мария Павлова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Санааны сырдатар, эрэли күүһүрдэр, ыллыктааҕы түстүүр үтүө күн буоллун, чэгиэн чэбдик сылдьыаҕын, доруобай буолуоҕун үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит, уруй-айхал саҥа күн биэриигэ уонна саҥа күн көрөөччүлэригэр. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, сырдык санаанан салайтараммыт, биһиги бүгүҥҥү үмүт үтүө сардабытын көрсүөххэ, бүгүн сэрэдээ күн буолар, онон нэдиэлэбит ортолоото, бука барыгыта эрэһиэхэ бүгүн күҥҥэ ылсыбыккыт барта ыпсан, санаабыккыт барта сатанан табыллан иһэригэр баҕарабыт. Саха сиригэр бүгүн нуучча тылын күнэ бэлиэтэнэр уонна Уонна бүгүн урбаан эйгэтигэр үлэлиир кэрэ кыргыттар, дьахталлар, дьэ кинилэр күннэрэ. Онон өссө даҕаны урбаан эйгэтэ биһиги Сахабыт сиригэр тупса туруохтун, аан дойдуга олох, аар-саарга олох аатыран, биһиги бу сахалар диэн аатырда туралларыгар баҕарабыт. Оннук олох улахан компаниялар бааллар бытаан дойдуга тэлэһэ көппүтти. Ол оннук курдук холобура баар буолуон баҕарабыт, онно оннук буолуоҕа даҕаны. Бары чой бүгүн ала анятым сөп. Ата бүгүн хайыбыты чахчытын киһи маннык аһаса да ким эрэ ладьылыыр, ким эрэ хэрэккэлиир, уопсайынан олох барыта табыллыннын диэн этэбит, бэйэбитин сүтүн настройкалыыбыт, уонна оччоҕуна чахчытын үтүө күн буолуоҕа диэн Юргена. Оннук, онно то биһиги көрөөччүлэрбитин үөрдэ, көтүтэ кинилэргэ араас оонньуулары ыытабыт, таабырыннары таайтарабыт, онон хубучааскай биһиги дьэ саха сыркатыгар кимнээх баралларын билиэхпит, кыайыылаахпытыгар хайаан даҕаны эрийиэхпит. Онон күүтэ олор. Оннук үрдээх удургу ыйытыыга хоруйбөҕө киирбитэ, онтон хаамай түргэн көрөөччүбүт барыаҕа. Билигин күн-дьыл туругун кэпсиибит эһиэхэ Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 10 градус тымныы, илин эҥэр сүрбэкки, соҕуруу улуустарга 8, Бүлүү бөлөх улуустарга 11 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 19, арҕаа улуустарга 9, Халыман дигир улуустарга хүрбэ 7, Дьааҥыга 30, хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 6 градус тымныы. Дьокуускайга күн устата илинтэн күннээх 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо уонна 17 градус тымныы күнүһүн киин куоракка. Арыы-арыы иһин халаас соҕус диэхпитин сөбө буолуо да, холобура 30 градуһы тэҥҥир буоллахха. Оннук хаар кыыдамныыр, наһаа үчүгэй таһырдьа, барды этэҥҥэ наһаа үчүгэй күннэр буоллуннар. Ситиһиилээх күн буоллун билигин Сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Саха сир информационный бириини көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин үтүө асырдан. Дьарыктаах буолуу органнарын сулууспатыгар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын үлэннэн хааччыйыы болҕомто киинигэр турар. Бу сыллааҕы көрдөрүүнэн 16 байыас, 178 кинилэр чугас дьоно үлэ буллулар. 22 киһи бэйэ дьыалатын тэриннэ. Онтон 46 киһи саҥа идэни баһылыыр соруктаах анал үөрэҕи ааһаллар. Ону таһынан нэһилиэнньэ тустаах араҥатын үлэ, үлэҕэ ылааччылары өйөөһүнэ эмиэ салҕанар. Үлэҕэ ылыыны манна анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын үлэҕэ ылбыт буоллахтарына, көмө миэрэтэ үлэ миэстэтин тэрийбит буоллахтарына, манна ылбыт оборудованиеларын 200 тыһыынчаҕа дылы көмө харчынан субсидия ылыы баар. Онон манна кыттыан баҕалаах үлэ биэрээччилэри дьарыктаах буолуу кииннэригэр ыҥырабыт. Быйыл СССР наукаларын академиятын бастакы кэлим научнай экспедицията төрүттэммитэ 100 сылын туолла. Бу түгэҥҥэ гуманитарнай чинчийии института уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттарын кыһалҕаларын үөрэтэр институт бииргэ кэмпириэнсийэ тэрийдилэр. Тэрээһин чэрчитинэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин национальнай архыып тэрилтэтин кытта холбоһук тэриллибит быыстапка турда. Манна комплекснай экспедиция кэмигэр оҥоһуллубут историческай докумуоннар уонна суруйуулар ураты миэстэни ыллылар. Бу конференция иһинэн бу биһи музейбытыгар эмиэ выставка турда. Выставкабыт интерактивный диэн. Бу выставканы биһиги институппут архыыба бэлэмнээтэ. Бу манна архыып докумуоннара уонна тобо хахаһырын былыр үөрэппит улахан учуонайдар тустарынан материаллар киирдилэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка билим уонна глобализация үөрэх сайдыытыгар уонна кыһалҕатыгар учуонай көрүүтэ диэн бүтүн Россиятааҕы научнай-практическай кэмпириэнсийэ ыытылынна. Тэрээһин педагогическай наука доктора, профессор Дмитрий Данилов төрөөбүтэ 90 сылыгар ананна. Тэрээһиҥҥэ кыттааччылар уонна эксперттэр чаҕылхай учуонай научнай нэһилиэстибэтин харыстыыр туһунан кэпсэттилэр. Ону тэҥэ сыыппара сайдыытын үйэтигэр үөрэхтээһин боппуруостарын, саҥа кадрдары бэлэмнээһин, үрдүк үөрэх кыһаларын үлэлэрин тупсарарга анаммыт суолу ырыттылар. Тэрээһиҥҥэ Арассыыйа араас муннугуттан үөрэх кыһаларын устудьуоннара, үлэһиттэр кытыннылар. Овсенан киһи өйүн-санаатын сайдыытын туох уларыйыы киирэрин проблемаларын батын таарыйар буоллаҕа дии. Бу улахан процесс бара турар. Ол онно дьэ биһиги университетпыт бу үөрэх ситимэ сайдыыта бэйэтин сирэйин хайдах туттан, хайдах гына иитиэхтээх аныгы кэлэр оҕолору да бэйэлэрин национальное самосознание үрдүк буолар гына да, бэйэлэрин культураларын культураларын убаастыыр гына, тылларын-өстөрүн билэр гына да, ханна эрэ киирэн оттон сүтэн хаалбаттарын курдук гына буоллаҕа дии. Онон Дмитрий Алексеевич бу итинник көрүүтэ, оннуттан бу бүгүҥҥү биһи бу конференцияттан күүтэбит инники хардыыларбыт чопчуланыахтара диэн. Быйыл Олоҥхо ЮНЕСКО кэккэтигэр киирбитэ 20 сыла. Ол чэрчитинэн Саха сирин үрдүнэн 16 төгүлүн Олоҥхо декадата ыытыллыаҕа. Ол курдук бу ый 25 күнүттэн ахсынньы 5 күнүгэр диэри өрөспүүбүлүкэ бары улуустарыгар араас хабааннаах тэрээһин ыытыллара былааннанар. Маны сэргэ тэрээһин иитинэн киин куоракка Олоҥхо күнүгэр анаан Ил Дархан Айсен Николаев олоҥхоһуттарга, оһуохайдьыттарга, уустарга уонна норуот маастардарыгар анал стипендиятын туттарыаҕа. Маны тэҥэ олоҥхону көҕүлүүр сыаллаах кэккэ тэрээһин ыытыллыаҕа. Олоҥхо дойдутун олоҥхо кэрэ кэпсээнин кэпсиир араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Биһиги улахан болҕомтобутун уурабыт бу оҕону, ыччаты олоҥхоҕо, тылга-өскө, сахалыы өйдөбүлгэ уонна бу тулалыыр эйгэни көрүүгэ уонна бу олоҕун сайдыытын суолларын тосхоллорун тылы билэн, культураны, духовнай билэн сайдыытыгар диэн этиэххэ наада. Сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Умные устройства, или же IoT, делают нашу жизнь удобнее. Но они же новые враги безопасности. Принтеры, камеры и даже лампочки становятся дверью для хакеров. Как злоумышленники крадут через них данные и как это остановить? Разберем в деталях. Какие устройства в зоне риска? Офисные принтеры, IP-камеры и домашние колонки – все они имеют стандартные пароли, незащищенные API и устаревшие прошивки. Например, порт 9100 на принтерах позволяет хакерам перехватывать документы. Мошенники шпионят через камеры, крадут данные с принтеров и организуют DDoS-атаки через ботнет из умных устройств. В 2024 году зараженный термостат стал точкой входа в сеть больницы. Так как же защититься? Меняйте пароли, своевременно обновляйте устройства и сегментируйте сети. Интернет вещей может быть слабым звеном, но это можно исправить. Меняйте пароли, обновляйте прошивки и используйте Zero Trust. Не дайте хакерам превратить ваш принтер в оружие. Ыал ийэтинэн диэн саха мындыр өс хоһооно этэринии, дьиэ кэргэн алгыстаах холумтанын күөдьүтэр дьиэ кэргэҥҥэ ийэ буолар. Дьахтар орто дойдуга толору дьоллоох олоҕун оҥостуутун, кыыс оҕону иитии уратытын, саха сиэрин-туомун, үгэһин итэҕэлин туһунан билигин өбүгэ ситимэ диэн сюжекка көрүөххэ. Уруккаттан уруһуйдуохпун баҕарар этим. Но хаһан да маннык ылан уруһуйдаан көрө иликпин. Урут оскуола дьаммын дьабар уруйда били уруокка ин уруйдаталлар этэ дии. Оннук эрэ уруйдаабыт киһибин. Этэргэ дылы муза аралыннаҕына өссө үчүгэй уруһуйдуурум буолуо. Баҕабытынан тугу хатыырбытынан диэбит курдук. Өссө уруһуйдуох санаан кэлэр да? Уруһуйдаан булла. Табылыннаҕына туох эмит возможность баар буоллаҕына. Билигин саха далбар хотуна бэйэтин хайдах бу орто дойдуга олоҕор булунуохтааҕый диэн кыыс оҕону Хайдах иитэн таһаарыахтаахпытый диэн. Оттон уонна сүрүнэ саха итэҕэлэ. Туох сиэр-туом өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит үгэстэрбит, итини үгүспүт билбэт. Тотуччака сыл буолла саха итэҕэлин билэ тархата сатаабыттара, хайыы сатаабыттара, саҥа олоххо киллэрэ сатыыбыт, саҥа дьон уһуктан эрэр. Онно мунар-тэнэр кэмнэригэр кыратык эмитик көмөлөһүөхпүт этэ диэммит. Ити сэһэргэһиини оннуттан мунаахсыйар ыйытыктарыгар хоруйугун биэриэхпит диэммит. Норуот эмчитэ буолан турбутум. Айылхан бэйэтэ бу харам ытык түөлбэтин хара тыата бэйэтэ иитэн таһаарбыт киһитэ олоробут. Уһуйааччы гинчиэн суох этэ, оту маһы кытта кэпсэтэн, аргыайдыкча кыратык саҕалаан отунан маһынан отоһут курдук, илбииһит курдук үлэлээбитим ити 11 сылтан буллаҕа дии. Онтон 12 сылтан бэйэбэр маннык биирдиилээн дьон бу муна тэнэ сылдьар дьон кэлбиттэрин бэйэм кынатым анныырыламмын чэ бу дьону мин эрэйдэммитим курдук эрэйдэммэтиннэр диэн сыалтан маннык бэйэм кынатым анныыр илдьэ сылдьан үөрэтэр этим бэйэм тугу истибиппэр билбиппэр көрбүппэр онтон Тэбиир биэс, оннук элбээтэр элбээн билигин отто ити Ассоциация народных целителей традиционной медицины и целительства диэн өбүгэ иһитимэ диэн ааттаах тэрилтэлээхпит. Саха сирин араас муннуктарынан билигин сүүстэн тахса киһи бар. Уонтан тахса улуустан. Табы 12-ттэн иһин саҕаламмыта буолуо 12-13 сылтан били бэйэм Ньурба киниитэбин. Инньэ гынаммын бастаан баран Ньурбалары көрөр этим. Онтон нараҥердар, Сунтаардар, Мирнэйдэр, Үөһээ Бүлүүлэр инник ыҥыраннар чэтилэринэн сылдьан сэһэргэһиилэри тэрийэр буолбутум. Бастакы сэһэргэһиилэрбит биһиэнэ бу дьон наһаа таблетка олорбокко отунан-маһынан эмтэннин диэн сыалтан эмтээх оттор тустарынан сэһэргиир буолбутум бастаан. Онтон били сэһэргэһии кэмигэр дьон ордук туохха интэриэһиргиирин хайаан олох бэйэлэрэ ыан таһаараллара төчөйбатык бу итэҕэлгэ кыыс оҕону хайдах иитиэххэ эбий, уол оҕо хайдах буолуохтааҕый, ыал ийэтэ тугу гыныахтааҕый диэн инник ону били сэһэргэһиигэ кэлбит дьон ыйыта олордохторуна хоруйа эппиэтэ сразу кэлэ олорор. Ону чөйбатык эппиэттии олорон дьон манныкка наадыйар эбит диэн буттун 13-14 сылтан итэҕэл эмиэ тархатан эмтээх отторго холбуутуппут. Току! Биһүрдээ сүөй биһиги мерчтарын эһиэхэ хайыыбыт. Угуйук салаатыгар биһиги компаниябыта кэлэн ылыаххытын сөп холобура бу Үрдүһүн нүр кинигэ бар, алпабыттар баллар. Дьиэҕитэр кинигэр сүдэ Үнэр сыл халандаара. Халандаара бар. Ону торуһуй күрэҕэ бар, ону сиһилии эһиги Току Фыз диэн эб тух токуфыз собачкамаil.ru хайаапкаҕытын хаалларын уонна кыттын көхтөөхтүк. Үтүө сардан күнү көрөөччүлэрбит, үрдээ сүйдүк, аҥа күммүтүн саҕалыыбыт. Ыйынан хотуннан холобур биһиги кыйылаах көрөөччүбүтүн кытта сибээстэһэ турабыт. Эрэ лампа желаний. Ким барарый? Субботаҕа ким барар эбитий? Саха судаарственнай циркатыгар билигин кыайылаахпытын кытары быһа сибээскэ холбонобут. Үтүө сарынан күндү көрөөччүбүт ким диэҥиний? Хантан көрөлөр оҕонуй? Саҥа күнүнэн. Саҥа күнүнэн. Хаҥалас дьиэриттэн Яна Геннадьевна диэммин. Күн аайы саҥа күнү көрөбүн. Наһаа Сарсыарда мэһэйиттэн саҕаланар. Наһаа үчүгэй. Яна Геннадьевна, атын биһиги ыйытыыбытыгар хоруйда. Эһэҕэ биир да суох, тураахха икки баар, онтон Харчаанаҕа биэс. Ол тугуй? Ол буква А. Саамай сөп. А буква. Яна Геннадьевна Чэпчэтии манна баар этэ бу. Аха, эҕэрдэлиибит. Элбэх киһи ыытта. Эппиэттэри ол эрэн эн хаамай дьабастыкыннан эппиэттээҥҥин бу циркаҕа лампа желаний барарга билиэти эйиэхэ биһиги бэлэхтиибит уонна дьэ эҕэрдэҕин истэбит. Эҕэрдэ тылларгын. Саха сирин олохтоохторун барыларын хаҥа күннэн эҕэрдэлиибин. Дьэ олохтоохторугар улахан эҕэрдэ. Махтал эһиэхэ. Оны та күнүн үрдээх этиилээхтик хаҕаламмыта була мэһэна бар дии. Бүгүн туох былаан, үлэ, сынньалаҥ? Диэн тиэҕэ олоробун. Наһаа үчүгэй. Иһинээҕи таһынааҕы түбүк. Телевизоры көрөбүн НВК-ны. Аха. Атын хаамай уустук үлэ дьиэ үлэтэ диэн этэллэр. Дии онон кытаат, маладьыас, хаһан да бүппэт түбүктээх үлэ. Онон эйиэхэ холобура бири сиксипитэ мин үөрдүм. Эп онон бары үтүөнү баҕарабыт. Өссө кыттар, өссө кыайар диэн этэбит уонна баҕарабыт. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Яна Геннадьевнаҕа өссө төгүл эҕэрдэбитин ыытабыт уонна бу курдук биһиги биир көрөөччүбүтүн дьэ дьоллоотубут, киниэхэ үөрүүнү бэлэхтээтибит. Сөп, онтон көрөөччүлэрбит аһа эһиги эмиэ бу Саха судаарственнай циркатыгар лампа желаний бараҥҥыт көрүөххүтүн, уонна то билиэттэр ылыаххытын сөп. Жин баҕа санааны толорор дии. Ханнык үс баҕа санааны этиэн? Үс баҕа санаа этэ да? Аха, это хо биир буллаа дии. Это биир. Аха, сөп туох баҕа санааны этиэн Ньургиана эт билигин. Тэн эн эт булаана. Мин буллаан олох бары байыахтарын баҕарабын. Ото уопсанан барыта шүй булун баҕарабын. Барыта тэҥҥэ, барыта тэҥҥэ буллун, куһаҕан барыта бүттүн, онтон эйэлээх олох баар буоллун диэн баҕарыам этэ. Оччоҕуна олох биһиги бары дьоллонуох этибит. Оннук. Хэп отон бу сайын олоҥхо ыһыаҕа ханна буолаары турар Дьулус? Тан-тан-тан-тан Кэбээйигэ. Кэбээйигэ буолаары турар. Бу Кэбээйигэ олоҥхо ыһыаҕын көрсө ыччакка аналлаах муҥхо олоҥхото буолан ааста. Манна бу олоҥхону толорор ыччат дьон олоҥхолоон доллоһуттулар. Манна дьэ республикабыт араас улуустарыттан тиийэ сырыттылар. Ол курдук Хаҥаластан, Бүлүүттэн, Амматтан, Горнайтан, Намтан, Уус Алдантан, Мэҥэ Хаҥаластан тиийэ сырыттылар. Бу бэлиэтэрээһин чэрчитинэн Кэбээйи нэһилиэгин Харыстаана коллекционердар түмсүүлэрэ ыалдьыттарга анаан улахан быыстапканы көрдөрдүлэр. Биһиги эмиэ ону көрүөххэ. Эмис минньигэс соботунан аатырар Кэбээйи киэҥ туоната өрөспүүбүлүкэҕэ аан бастакытын тэрийбит собо быыстапкатыгар көмүс хатырыктаахха сыһыаннаах мунньуу арааһа, урукку кэминээҕи балыксыт кэтэ сылдьыбыт таҥаһа көрөөччүнү, ыалдьыттары сөхтөрдө. Суруйааччы Тимофей Сметанин бииргэ төрөөбүт быраатын, балыктыыр, бултуур таҥаһын сиэнэ Иванова-Кобякова Ирина Гаврильевна аҕалбыта быыстапка биир сүрүн экспонатынан буолла. Хетон сыллартан оҕо эрдэҕиттэн мунньуунан умсугуйан дьарыктаммыт Александра Сивцева бу күҥҥэ диэри кичэллээхтик харайан аҕалбыт сэдэх маллардаах. Уус, иистэнньэҥ өбүгэлэрдээх Александра Тихоновна булка, балыкка кэтэ сылдьыбыт эһэтин, аҕатын таҥастарын собо быыстапкатыгар көрдөрүүгэ аҕалбыт. Аамастаан бэйэм иһиттэри-хомустары хомуйар этим уонна былыргы хаччылартан саҕалаабытым. Уопсайынан бэйэм кыра эрдээҥи оонньуурдарым, оҕолорум киэннэрэ, таҥастара хаптара барда. Бу дьоннорум киэнэ барда баар. Эһэм хос-хос эһэбит киэнэ бу үтүлүгэ уонна былыргы саҕынньахтарын барта баар. Уонна бұл аҕам киэнэ бу бэргэһэтэ. Кини эмиэ балыкка сылдьар, туохха бардыгар. Кэбээйи нэһилиэгэ араас хайысхаҕа мунньуунан үлүһүйэн дьарыктанар коллекционердарынан баай. Ол эрээри мунньубут малларын норуот көрүүтүгэр таһаарбакка көннөрү сөбүлүүр дьарык оҥостон сылдьыбыттара. Өрдөөҕүтэ Кэбээйи нэһилиэгэр женсовет бэрэссэдээтэлэ Варвара Петровна Протопопова көҕүлээһининэн култуура сайдыытын киинигэр коллекционердар быыстапкалара аан маҥнай тэриллибитэ. Онтон кыым ылан үс сыллааҕыта Кэбээйитээҕи түмэл иһинэн коллекционердар түмсүүлэрэ тэриллибитэ. Сүбэлэһэн бараммыт дьэ Харыстаана диэн аат толкуйдаабыт. Хэп уонна хаамай биһигини биир өйөөччү киһибит, биһи биир дойдулаахпыт. Сахалартан бастакы казак атамаана Бондарев Филипп Иванович ол кини өйөбүлүнэн кини биһи кулууппут бочуоттаах чилиэнэ дьэ кулууппут үлэлээбитэ үһүс сылыгар барда. Түмсүү кыттыылаахтара 18 киһи бары араас хайысхаҕа элбэх мунньуулаахтар. Бэрэссэдээтэл Зоя Яковлевна Сметанина салалтатынан Харыстаана түмсүү үлэтин былааннаахтык тэрийэн ыытар. Республика коллекционердарын кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Саха сирин араас улуустарыгар баар биир дьарыктаахтарын кытта сибээстэһэн, уопут атастаһан олороллор. Нэһилиэккэ, улууска, республикаҕа дойдубут үрдүнэн буолар бэлиэ тэрээһиннэр чэрчилэринэн Харыстаана түмсүү быыстапкалары тэрийэн сүдү үлэни оҥорор. Сардаана Худогизова, Арсен Степанов, Кэбээйи, Дьокуускай. С 27 по 29 ноября Якутск вновь станет центром цифровой трансформации на четвертом федеральном форуме «Цифровой Алмаз-2025». Главная тема форума – связь, определяющая будущее, где телекоммуникации, дата-центры и кибербезопасность становятся фундаментом доверия в цифровом мире. Лидеры российского IT, бизнеса и науки обсудят инновации, формирующие безопасное цифровое будущее России. Инновации и безопасность – приоритеты цифровой эпохи. Дьэ, Күндү көрөөччүлэрбит, кэлэр нэдиэлэҕэ бу цифровой алмаас диэн форум ыытыллаары турар. Бу туһунан дьыгыл дьыппытын кытары кэпсэбит. Саха Республикатын инновация, цифровой сайдыы уонна инфокоммуникационнай технология министрин солбуйааччыта Дмитрий Семенович Васильев ыалдьыттыр. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Үтүө сарсыарда. Дмитрий Семенович, бастаан баһаарыха цифровой алмаас диэн бу форум ыытыллаары турар. Бу тугуй манна кимнээх кытталларый? Уонна саамай сүрүн сыала-соруга тугуй? Цифровой алмаз федеральный форум. Министерство цифрового развития регионнарга талан ыытар сыллата. Онно бу биһиги Уһук Илин федеральный округка биһи республикабыт талыллан төрдүс төгүлүн эмиэ ыытабыт. Төрдүс төгүлүн номнуо ыытыллар дии. Былырыын мин сылдьыбытым, үлэ кварталыгар буолбута, хас даҕаны хайысхалаах дии, хас даҕаны балаһаакканнан элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Ол тэрээһиннэр дьэ ханнык темалар, уну хайысхалар баар буолуохтара быйыл? Быйыл форуммут Саха театрыгар уонна IT-паркаҕа буолар. Основной темабыт связь инфраструктуратын сайыннарыы уонна эбии сот туһунан саҥа суоттар туһунан кэпсэтиэхпит. Онно эбии искусственный интеллеги сайыннарыы туһунан кэпсэтиэхпит. Технологическое лидерство диэн эмиэ туох баар, тема бар. Ону хайтах түргэн бар технология түргэнник кэллэреммит күннээҕи үлэ олохпутугар, уонна үлэбитигэр туһаныахтаахпыт диэн. Уонна беспилотные авиационные системы туһунан, ону эмиэ бэйэбит республикабыт хайтах сайыннарабыт туһунан эксперттар элбэх кэлиэхтэрэ, аттынааҕы регионнар кэлиэхтэрэ, ведущай компаниялар кэлиэхтэрэ уонна дьоҥҥо кэпсиэхтэрэ, биһигинтэри кэпсэтиэхпит уонна оттон кэлэр сайдыыбытын хайтах торумнуурбутун бары бииргэ ылыныахпыт. Ыҥырыылаах дьэ ыалдьыттар, спикердэр кимнээх буолуохтарай? Эпидем курдук ол биһи федеральнай министерствоттан кэлиэхтэрэ уонна холобура туох ВГУП федеральной космические системы кэлиэхтэрэ, Бюро 1440 кэлиэхтэрэ, Ростелеком, Сбербанк, ити мобильный оператордар кэлиэхтэрэ, уонна оттон элбэх даҕаны маннык эмиэ маннык IT эйгэтигэр бар технологическай компаниялар спикердэрэ кэлиэхтээхтэр. Бу форум Саха сиригэр, Саха сирин сайдыытыгар оруола тугуй? Онтон биһи бу төрдүс сылбытын ыытабыт. Бу иннинэ эмиэ ол форумнарга элбэх соглашение баттаһыллыбыта. Холобура, ол чэрчитинэн ити Өлүөхүмэҕэ Бэс Күөлгэ оптика тардыллыбыта. Быйыл холобура тугу Тинная диэҥҥэ эмиэ оптика тардыбыппыт. Уонна холобура былырыын туох кибербезопасность центрын оҥорбуппут. Быйыл буллаҕына ол туох НПЦ полярный диэн эмиэ беспилотный технологиялары таһаарар холобура киини арыйыахтаахпыт. Оччотугар бу форум түмүгүнэн хайаан даҕаны туох эрэ түмүккэ кэлэн соглашение илии баттааһыннаах буолар. Илии баттааһыннаах уонна биһи нэһилиэнньэбитигэр республикатыгар туһалаах проекттар олоххо киирэллэр. Ити туох диэн аастан дии искусственный интеллект диэн оҥоһуу өйдө биһи этэрбитинэн билэрбитинэн ити хайдара төһө нааданы эһэн Онтон ити саҥа технология. Онтон биһи күннэтэ иһин биир хас биирдии киһи туһанар. Онтон буллаҕына хас араас эйгэҕэ холобура ити сельское хозяйствоҕа, промышленностька, туохха здравоохранениеҕа иһин ону хайтах туһанар иһин биир тугун туох баар нормативно-правовой аагын иһин оҥоруохха наада, үлэһиттэри үөрэтиэххэ наада, ону хайтах түргэнник киллэр киллэрэрбитин биһи бу форумҥа эмиэ ырытыһыахтаахпыт, кэпсэтиһиэхтээхпит. Очоҕуна ол бу оҥоһуй биһи үлэбитин чэпчэтиэн хөптен темаҕа буолар була. Таһоoti холбур Онтон кини уже чэпчэтэр, гынан баран ону Сөптөөхтүк туһаныы. Ону хайтах түргэнник киллэрэбит диэн. Атере не хөптө сүүс бырыһыан бар холбур алҕаһын сөбө булуо дии. Онтон ону именно ол хайтах кини алқаһаан биһиэхэ куһаҕан оҥорботун курдук хөптөөхтүк киллэрэбит биһи ол. Ол туһунан кэпсэтии буолар, оннуттан өссө даҕаны дьон хэргэ кэлэн истиэхтэрин сөп, заявкаларын биэриэхтэрин сөп диэн Биһиэхэ цифровой алмаз.рф диэн сайт бар, онно кнопка регистрации бар, ону баттааҥҥыт баһаалыста хайаан заявката биэрин уонна кэлэн биһи форумутугар кыттын. Оннук. Махтанабыт. Хэтинни сүрбе сеттис, сүрбе тохсус күннәргә де Цифровой алмаз форум. Форумга кыттың ден ыңырабыт. Сонуну салгыбын. Аяр Устар креативное искусство колледжин басты курсунун студионнара сылгы селеттен қарысқал оңырого үйреннилер. Ол курдук саха сирин народтарын музыкатын онна фольклорын түмелигер своих не бросаем акция чарчетинен эрел қарысқала тәрәхін ытылына. Көрсүйіге ытчатыгытта байына жайы бәтерәнлері травматолог біраз бұғытынан сулуспа аспыттарын туғынан кәпсәтілер. Устудионнар оңырбуда оңықтарын байына жайы кыттылақтырғар ытықтара. Тәрәһімі тылжыттара баянный жайылар бетерәннәре Сергей Васильев уонна Владимир Босиков эдэр ыччакка бу ийэ дойдуга бэриниилээх буолуутуһунан кэпсээтилэр, санааларын үллэһиннилэр. Ол кэннэ дьэ бу Айар уустар креативнай индустрия колледжын преподавателлэрэ Ирина Каратаева уонна Сардана Жукова сылгы сиэлиттэн уонна кылыттан харысхал оҥорорго үөрэтиэхтэрэ. Бу бүгүн оҥоһуллубут харысхаллары Саха сириттэн сылдьар байыастарга уонна волонтердарга бэлэх уунуохпут. Саха сири аан бастыгытын этноскоп диэн Россия төрүт норуоттарын бэстибээлигэр кыттыынылла. Тэрээһин Подмосковьеҕа бэһис төгүлүн ыытыллар уонна дойдуга биир бастыгынан биллэр. Сыл ахсын пуорум былаһааккатыгар төрүт норуоттар бэрэстэбиитэллэригэр этнографтар, айанньыттар түмсэллэр. Ол чэрчитинэн ыалдьыттар төрүт омуктар олохторун дьаһахтарын, култуураларын, үгэстэрин кытта ыкса билсэллэр. Саха сирин делегацията хомуска оонньоон дьүрүһүттэ, итиэннэ ыалдьыттары тоҥ балыгынан күндүлээтэ. Тоҥ балык туһунан кылгастык кэпсээтим. Дьон интэриэһэ күүстээх, элбэх баайа боппуруосу ыйыттылар. Хайдах араарыахха сөбүн, тыыннаах балык диэн, өлбүт балык диэн хайдаҕын, тугуттан саҕалаан кыһалларын, тугуттан саҕалаан остуолга сииллэрин, биэрэллэрин барытын кэпсээтим. Оттон дьон ыйытарыттан оннооҕор хоту оҕо эрдэхпитэ тугу аһыырбыт кытта кэпсэттилэр. Киин куоракка норуот маастара Василий Спиридонов 75 сылгар аналлаах айар быыстапка аһылынна. Василий Иванович Спиридонов аата өрөспүүбүлүкэ тас өттүгэр биллибитэ ыраатта. Кини саха норуотун култууратын илдьэ сылдьааччы, тарҕатааччы буолар. Көрөөччүлэр дириҥ ис хоһоонноох былыргы номоххо олоҕуран олоҥхо дойдутун ойуулуур-дьүһүннүүр мас оҥоһуктары быыстапкаҕа көрүөхтэрин сөп. Маастар хас биирдии үлэтэ киһини толкуйдатар, өбүгэлэрбит үһүйээннэринэн бу баардыы көрдөрөр олоҥхо дьоруойдарын итэҕэтиилээхтик оҥорбута көстөр. Норуот олоҕун, саха норуотун уус-уран дьарыктарын барытын мин көрдөрөр буоламмын киһи бары сөбүлүүр. Дорообо да дорообо, ханна бара көрүстэхтэринэ барытыгар дьэми оо баала үлэлии сылдьаам буолбат да билигин даҕаны дииллэр. Ону ээ конечно мин үлэм бөҕө буолла. Санаам онтон арахсыбат. Кыратык да тохтообоппун диэххэ. Түүннэри күнүстэри субуоталары, өрөбүллэри биир даҕаны миэхэ отпускной күн диэ суох. Бу чааска тахса сонунун түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри. Персональные данные сотрудников – лакомый кусок для мошенников. Одна ошибка, и компания теряет миллионы. Как защититься? Разбираем за одну минуту. Персональные данные – это не только паспорт. Даже ваша должность и почта могут идентифицировать вас. А биометрия, отпечатки, сканы лица – это особо защищаемая категория. Компания может обрабатывать персональные данные только для конкретных целей, например, начисление зарплаты, и обязаны удалять их, когда они больше не нужны. Утечка – это не только штрафы. Это потеря доверия сотрудников, клиентов и даже уголовная ответственность. Защитой персональных данных являются шифрование, контроль доступа и обучение. И главное, если что-то подозрительное, сразу сообщайте. Помните, персональные данные – это доверие. Соблюдайте правила, и компания избежит штрафов и потерь. Оҕо олох кыра сааһыттан, уһуйаан сааһыттан бэйэтэ маннык айар дьоҕурун кини сөптөөхтүк таба тайанан дьарыктаннаҕына, биллэн турар, улааттаҕына ол көмөлөөх буолуоҕа. Кырачаан айар дьоҕурун сайыннарар уруһуй эйгэтигэр үктэнэр кэмигэр киниэхэ уһуйааччы биллэн турар күүс-көмө сүбэһит буолар. Дьокуускайдааҕы 15 нүөмэрдээх уһуйаан уруһуйга уһуйааччыта Лина Федорова оҕо аймаҕы кытта тэҥҥэ үлэлэспитэ 41 сыла буолар сөп. Уонна кини анаан-минээн улахан быыстапката тэрилиннэ, ону көрүөххэ. Кэрэни кэрэхсээн, үтүөнү хоһуйан кырачааннары уруһуйга угуйар судургу дьыала буолбатах. Хотугу сулустар уһуйаан уруһуйга уһуйааччыта Лина Николаевна Федорова оҕону кытта үлэлэспитэ түөртэн биирис сылыгар анаан уһуйаан ураҕайыгар «Мой путь» диэн тус үлэлэрин быыстапката турда. Быыстапка арыллыыта үөрүүлээх быһыыга-майгыга кырачааннары уонна уһуйааччылары түмэн ырыа-тойук аргыстаах ыытылынна. Оҕо аймаҕы кытта түөртэн биир сыл үлэлэспит киһи иитии, уһуйуу кистэлэҥнэрин тобулаан, билиилэрин-көрүүлэрин айар дьоҕурдара сайдарыгар араас ньыманы туһанар. Ол курдук биһиги кумааханы имитэн оҥоробут, ол имитэн баран бу кумаахы тугуй, кумаахы формата, кумаахы хайдах туох уралтылааҕый, устатын, туоратын, бу сылдьаммыт имитэммит биһиги дөссө упражнение оҥоробут харахпытыгар үөһэ аллара быраҕан комочек оҥорон баран онтон биһиги илиибитинэн даҕайан имэрийэн бу бэлэмниибит кумааҕыбытын. Ол бэлэмнээн баран биһиги акварелинан бу маннык уруһуйдуубут. Быыстапкаҕа турбут уруһуйдары көрөн Лина Николаевна кыраасканан ойуулаан көрдөрөр искусство ордук пейзаж уонна натюрморт хайысхатын, ону таһынан тыйыс тымныылаах Саха сирин кэрэттэн кэрэ кыылларын уруһуйдуурун ордорорун бэлиэтиэххэ сөп. Чахчы, кырачааҥҥа живопись эйгэтигэр кэрэхсэбили үөскэтэргэ бу хайысхалар сүрүн суолталаахтар. Лина Николаевна олус кэрэни тулалыыр эйгэтигэр кэрэни көрөр, онтун оҕолорго тиэрдэн уруһуй оҥорон таһаараллар. Мин саныахпар бу боростуой быыстапка буолбатах. Бу биһиги Лина Николаевнабыт олоҕун, айымньытын кэпсиир быыстапка буолар. Лина Николаевна бэйэтэ Намнааҕы педагогическай училищены бүтэрэн баран 1985-тэн Нерюнгрига идэтинэн сүүрбэччэ сыл үлэлиир. Оттон бу билигин Хотугу сулус уһуйааҥҥа 10 сыл буолла. Оҕолору сырдык, кэрэ эйгэҕэ угуйарыттан бэйэтэ олус астынар. Оҕолору кытта үлэлииргэ киһи элэккэй буолуохтаах, киһи билиилээх буолуохтаах. Оҕолор араас буолаллар, оҕолор бэйэлэрин төрөппүттэрин майгынныыллар, төрөппүттэрин көрүүлэрин, билиилэрин иһин биир аҕалаллар. Ол иһин оҕону үөрэтии бу киһини кытта алтыһарга иһин биир ыараханнардаах диэн санааҕа кэллим. Быыстапкаҕа турар үлэлэр нагляднай методическай пособие быһыытынан буолаллар. Кырачааннар бу үлэлэргэ олоҕуран бэйэлэрин айымньыларын таһаараллар, айар дьоҕурдарын чочуйаллар. Лина Николаевна үөрэнээччилэрин кэрэ эйгэтигэр угуйар. Баан эйгэтигэр үлэлиир биһиги биир идэлаахтарбытын кэрэ аймаҕы истиҥник сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит уонна билигин көрүөххэйиҥ үрдэ үчүгэй кэрэ куларга анаан ытарга оҥорор Нарыйаана Мартынова туһунан Дайа Барашкова бэлэмнээбит материалыгар. Томпо улууһуттан төрүттээх Нария Мартынова күнэ мастырскыайыттан саҕаланар. Эдэр урбаанньыт бэйэ дьыалатын тэриммитэ балтараа сыл буолла. Айылҕа күндү таастарыттан, мастан, тимиртэн, уран оһуордаах харысхал бэлиэлээх Саха сирин кэрэ айылҕатын бэлиэтиир күннэтэ кэтиллэр ытархалары бэйэтэ оҥорон таһаарар. Бу мин үлэлиир остуолум буолар, ювелирный верстак диэн. Бу манна мин украшенияларбын оҥоробун, бу маннык билигин бу туох таба тугун оҥоро сылдьабын, мельхиор материалтан ытарҕа оҥоро сылдьабын. Маннык таастарынан бу натуральный таастары эбэммин туораах ытарҕаны оҥорон таһаарыахтаахпын. Мин булаҕына то күнү быһа наһаа олорон үлэлээбэппин, гынан баран били сарсыарда күнүс кэлэммин хайыыбын Бириэмэлэ төһө хайдах бириэмэлээхпинэн көрөммүн, бэйэм аттарынаммын кэлэммин үлэлиибин. Хойукка даҕаны дылы сылдьан үлэлиэхпин сөп. Гибкэй графиктаахпын. Улубзик диэн инструмеммынан бу маннык иһин барытын маннык эрбээн таһарабын. Сөшүбай бу маннык туохтар буолаллар бу фигуркалар буолаллар. Маннык табаны оҥорооччум, туох иһин баар буолааччым били ынах ойуута. Ону ла туун гынааччым. Латуньнан, онно уже более хырдык материаллары талабын. Ытарха эгилигэр үйэни уҥуордаан кэлбит норуот мындыра, оһуоругар өбүгэ куолаһа. Аныгы олоххо бу төрүтү, култуураны кытары ситимниир быстыспат ситим буолар диэн Нарыйа хас биирдии симэҕин билиһиннэрдэ. Бу раз натуральный таастардаах натуральный материаллартан цветной металл, мас натуральный таастартан хайааммын смолаттан оҥоробун бу хайааммын. Маннык натуральный таас гранат буолар бу мастан, эпоксидный смолаттан бу маннык более туох повседневкаҕа кэтиэххэ сөптөөх ытархалар буолаллар. Оннаана туохтар бааллар бу маннык более туох эксклюзивный оҕус варианнар бааллар. Маннык созвездие диэн эмиэ туохтарга анаммыт музейнай оҕус үлэлэр, выставочнай үлэлэр бааллар. Маннык с эпоксидной смолой уонна бу горячая эмаллаах эмиэ бу алтантан оҥоһуллубут меч материал буолар бу. Бу маннык туох живопись на камне ойуулардаах живописный үлэ более архаичный оҕус варианнах, но в интерпретации туох курдук искусствоҕа сыһыаннаах бэйэм көрүүбүн оҥорбутум. Бу буллаҕына созвездие лисы диэн комплект буолар, ытарҕалаах, оннук соплеткалаах. Бу бу созвездие лисыга бу маннык үһээттиттэн бу суһуох маннык өрүнэргэр бу сулустар бааллар, как Млечный Путь деген бу маннык үһээ ыһыллар, онтон булаана бу маннык аллараатыгар уже ортотун тугар композициятыгар саһыл маамата, саһыл икки оҕолоро бааллар. Бу манна харахтарыгар бу күн ойууламмыт живопись на камне диэн техника буолар. Онно була масляный живопиһынан уруһуйдаабытым, тонкая кисточканан күн ойууламмыта, Сатурн ойууламмыта көстөр. Бу булана икки оҕолоругар галактикалар араас тухтара быһыылара бар. Эн ханаар билиин эдэр киһиэхэ бэйэ дьыалатын тэриниигэ хамай устуга тугуй? Бастатан туран үп-харчы өттүнэн оборудованиеларга игин наада. Ону булаана утун упсанан билии наада туһуттугар хим бир предпринимательство өттүгэр базовый фундаментальный знаниялар наадалар диһаныбын. Онтон уже бэйэн бэйэн оҥоруохтааххын, ону бэйэн хатаан продвигайтыыр буолуохтааххын, онно үөрэниэххэ наада. Наар оҥоро-оҥоро олорбокко холобура туох эмиэ продвигайтыыр наада наада. Нария Мартынова идэтин таба тайанан, кэрэни көрөр айар кута бэйэ дьыалатыгар тиэрдибит. Ураты сахалыы тыыннаах симэхтэрэ кэрэ аймаҕы дьоллуур аналлаахтарын илэ харахпытынан сэргээтибит. Эдэр урбаанньыт уустук, уран үлэтигэр ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Маладьыастар, хайгыыбыт, эһиги дьыалаҕыт сайдыылаах үүн, отон упсан хайыннын диэн этэбит хөп. Билигин оттон ыарахан кэмнэр буолуохтарын хөп, онно буолаллар даҕаны диэн этэллэр, ханнара налог үрдүүр, онтон даҕаны атын, оннуттан барытыгар биһиги тулуйабыт, кыайыахпыт, ону ааһыахпыт, онон дьэ бэйэбитин өйдөһө-өйөһө сылдьыахха диэн этэбит. Потон биһиэхэ көрөөччүлэрбит илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин суруйаллар. Күндү аҕабытын, эйэҕэс эһээбитин Михаил Тимофеевич Дегтяреву Уус Алдан олохтооҕун Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. 75 сааскын туолбуккунан күндү аҕабытыгар кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар үтүөнү, дьоллоох олоҕу баҕарабыт дииллэр. Сыллыыбыт, кууһабыт оҕолоруҥ сиэннэриҥ. Өссө биһиэхэ манна устууну ыыталлар. Бу Хаҥалас Тиит арыытын Иннокентий уонна Ульяна Самсоновтар дьиэ кэргэннэрин көмөлөһөөччүлэрэ дэнэр. Ой, наһаа үчүгэй. Көрүн бу тын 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 тын. Дьэ бу көмөлөһөөччүлэри наһаа үчүгэйдик дьэ. Көрөн турар. Оны бу ким даҕаны арыаллаабат. Олох бэйэтэ барар. Бэйэтэ бэйэтинэн сылдьаллар. Уу баһаадьар. Ыттара, һылгылара. Үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит Сита Гүл, махтал биһигини бииргэ буоларгытыгар. Аха, дьэрэ уоннаттан биһиги биирилээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын көрдөрөн билиһиннэрэн иһэбит. Ол курдук ааспыт сэттиэли түмүгэр Дьокуускай куоракка баар сүрэх тымыр киинигэр Арассыыйа медицинэтин сиэстэлэрин ассоциациятын Саха сиринээҕи салаатын уочараттаах научнай практическай конференция буолан ааста. Манна медицина көмөтүгэр наадыйбыт дьоҥҥо условиялары тупсарыы бары өттүнэн дьэ медицина үлэһиттэригэр аналлаах тиэмэлэр бары көрүлүннүлэр көрүөххэ. Сүрэх-тымыр киинин мунньахтыыр саалатыгар медицина эйгэтин туруу үлэһиттэрэ түмүстүлэр. Барыта 80 ыалдьыт, олор истэригэр кардиохирургия бэтэрээннэрэ, Арассыыйа медицинэтин сиэстэрэлэрин ассоциациятын бырабылыанньатын чилиэттэрэ, бочуоттаах ыалдьыттар. Саха сиригэр сүрэх-тымыр хирургиятын сайдыытын тоҕоостоох боппуруостара научнай-практическай конференция өрөспүүбүлүкэҕэ кардиохирургическай сулууспа тэриллибитэ 25 сылыгар ананна. Күн бастакы аҥаарыгар докладтар, иккис аҥаарыгар буоллаҕына постерный докладтар буолуохтара. Бу постерный докладтар диэн биһиэхэ бастакытын ыытыллар. Онно үс хиэстэрэ бу кардиососудистай центр хиэстэрэлэрэ үс хиэстэрэ бэйэлэрин докладтарын көрдөрөн ааҕыахтара. Ол кэнниттэн деловой игра ыытыллар. Докладчиктар биир маҥнайгы соруктарынан бэйэлэрин отделениеларын үлэтин туругун туһунан аһаҕастык билиһиннэрии көрдөрүү буолла. Туяра Александровна Алексеева сүрэх-тымыр киинин приемно-диагностическай отделениетыгар старшай медсиэстэрэ баара-суоҕа үс сыл иһигэр үлэ хаачыстыбатынан көрдөрүүтүнэн кинилэр бастыҥнар ахсааннарыгар киирэри ситиспиттэр. Күн бүгүн бу отделение биэс быраастаах уонна 21 медицина сиэстэрэлээх. Основном бу приемное отделение биһиэхэ молодой специалисттар үлэлииһин дьаллар чөп байтык активный активныйдык үлэлииллэр, потому что биһи приемный отделениеҕа самый маннык неотложный помощь, экстренный помощь оҥоробут. Онно биһиэхэ потоктарынан арахсар неотложная помощь, экстренная помощь, плановая помощь чин. Хас биирдии дакылаат мэдиссиинэ көмөтүгэр наадыйбыт дьоҥҥо услуобуйаны тупсарыыга, үлэни саҥа таһымҥа таһаарыыга, сайдыы иһин түмсүүгэ туһуланна. Кэлбит ыалдьыттар биир идэлээхтэрин кэскиллээх санааларын болҕойон иһиттилэр, бэйэлэригэр кэккэ арыйыылары оҥоһуннулар. Дакылаат кэпсээтим аата именно ыарыһах бу сиэстэрэ ыарыһах туһугар тугу оҥороро ыарыһах эмтэнэн тахсарыгар туох көмөлтөлөөҕүн ону ол туһунан кэпсиибин. Отделение киирэллэригэр туох көмөлтөнү биһи оҥоробутуй, кинилэр ыалдьан түргэнник ыалдьан бүтэллэригэр биһиги онно тулук ууруобут. Улахан хаамай көмөлөөхпүт бу сиэстэрэлэр. Бастакы эрээккэ олорор барабылыанньа чилиэттэрэ бу тэрээһин ураты суолталааҕын, киэҥ дьүүлгэ тахсыахтааҕын ыйдылар. Сылтан сыл аайы саалаҕа эдэр исписэлиистэр эбиллэн иһэллэрин көрөн үөрэллэрин кэпсииллэр. Ну, наша ассоциация среднемедицинских работников Республики Саха-Якутия, переизбрание президента произошло в 2006 году. Назначили Яковлева Аграфену Васильевну. С тех пор мы все, как главные медицинские сестры, вошли практически сразу в правление. И неотъемлемой частью нашей работы является эта общественная работа также. И наша ассоциация развивается во всех направлениях. Будем говорить и вширь, и вглубь. Почему? Потому что молодежь впереди. У нас есть теперь очень хороший молодежный лидер Джулстан Попов. На него очень большие надежды возложены. А все правление – это практически все главные медицинские сестры города Якутска и, конечно, Мегина Кангаласа, Вилюйска и очень многих еще улусов. Арассыыйа медицинэтин сиэстэрэлэрин ассоциациятын Саха сиринээҕи салаата дойду үрдүнэн үһүс миэстэҕэ сылдьар күүстээх уонна сомоҕолоох уопсастыбаннай холбоһук буолар. Сыллата буолар тэрээһиннэрэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн доруобуйа харыстабылын тыын боппуруостарын быһаараллар, үтүө түмүккэ сирдиир суоллары тобулаллар. Бу курдук үбүлүөйдээх даатаҕа анаммыт уочараттаах научно-практическай конференция үрдүк таһымҥа ыытылынна. Асклон Семенов, Андрей Лазарев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Дьэ ити курдук көрдүбүт. Онтон билигин биһиги кэрэ эйгэ диэн бу аҕам саастаах дьон баҕа өттүнэн кэлэн үҥкүүлүүр үтүө түһүлгэлэрин көрүөххэйиҥ Мария Павлова сюжетыгар. Үһүс көлүөнэ оскуолатын иһинэн тэриллибит Кэрэ эйгэ үҥкүү ансаамбыла номнуо ахсыс сезонун үлэлиир. Сааһынан, сатабылынан хааччаҕа суох. Сорохторо хаһан даҕаны үҥкүүлээбэтэх да дьон бааллар. Ол эрэн эйгэтэ кэрэтинэн, үҥкүүлэрэ маанытынан бэйэтигэр үтүө эрэ дьону тарда турар. Пенсияҕа таххан баран оттон ким эрэ оҕо сааһыгар сылдьан үлэлии үҥкүүлүөн баҕарбыт ымсыыра көрбүт, ким эрэ эдэр сааһыгар сылдьан үҥкүүлүөн баҕаран баран кыайан киирбэккэ хаалбыт диэбит курдук онтон дьиэ уот оҕоруу буолан эмиэ ыраах хаалан хааллаҕа диэн мечта курдук сөп. Онтон дьэ бу сааһыран баран ол баҕа санааларын толорон аан бастаан килэр бэйэлэрин кыайан кэллэхтэрэ дии. 68 сыл саастаах дьоннор үҥкүүлүү кэлэллэр. Ансаамбыл үлэтин үс эрэ паараттан саҕалаабыт буоллаҕына, күн бүгүн отуттан тахса үҥкүүһүт баар. Ол иһигэр дьиэ кэргэттэр үгүстэр. Василий уонна Пелагея Гоголевтар төһө да былырыын эрэ үҥкүүлүүргэ сананнаннар, ансаамбыл кэрэ эйгэтигэр абылатан, үлэбитин, олохпутун барытын үҥкүү тула былаанныыбыт диэн үллэстэллэр. Бу коллектив үчүгэй диэн сүрдээх түмсүүлээх. Бэйэбитигэр даже старосталаахпыт, культурнай-маассабай эмиэ салайар киһилээхпит. Ону арааһына кэнсиэрдэргэ кыттабыт, турнирдарга да сылдьабыт, салайааччыбыт дьону барытын бэйэтэ иилээн-саҕалаан үчүгэй баҕатык илдьэ сылдьар. Инньэ гынан манна оҕолор курдук нэдиэлэ үстэ кэлэбит. Холобура бэйэм билигааҥҥа үлэлии сылдьабын. Инньэ гынан былаана биһиги оттон көрсүһэр бириэмэлэрбит даҕаны аҕыйах курдук этилэр буоллаачы. Ону бу үҥкүүгэ кэлиэхпититтэн манна көрсүһэрбит, хайырбыт өссө элбээтэ. Киэһэ дьиэбитигэр дополнительно дьарыктанабыт, манна кэлэн дьон кытта сылдьабыт, доруобуйабытын тупсарынабыт. Ону иккиэн олорон эрэ үлэлээбит дьоннорго бу маннык движениебыт наһаа үчүгэй. Кэрэ эйгэлэр сүрүн хайысхалара бальнай үҥкүү. Биир да турниры, күрэҕи көтүппэппит дииллэр. Түгэн эрэ көһүннэр кэнсиэрдэргэ, тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттан иһэллэр, гастролларга да сылдьаллар. Түмсэ түстүбүт да бэйэбит киэнэ дииллэр. Ордук хаама үөрэрбит күрэхтэһиигэ бараммыт мэтээл кэттэхпитинэ биһи просто олох кыра оҕолор курдук дьоллонобут. Хөп наһаа үчүгэйдик ананабыт, уже биһи тугу эрэ кыайабыт, тугу эрэ эмиэ оҥоробут, холобур буолабыт диэммит. Уонна дьонум буоллаҕына миэнэ үксэ учууталлар, медиктэр. Эмиэ анаан талбатаҕым, но основной состав биһиэхэ эмиэ оннук түбэһэн хаалбыт сөп. Бодоруһан бары истиҥ доҕордуу буолбуттара иһирэх аймахтыы сыһыан баара биллэр. Мэлдьи хамныы сылдьар дьон олоххо дьулуурдара да күүһүрэр, эттэрэ-сииннэрэ да бөҕөргүүр. Мария Семеновна халайар бу кэрэ ансамблыгар дьарыктаныахпытыттан биһиги олохпут олус тубуста уонна эт-хаан өттүнэн даҕаны бэйэбит дьарыктаахпыт уонна сэргэхсийдибит, элбэҕи биллибит, элбэх араас үҥкүүнү үөрэттибит, дьону кытта алтыһабыт. Үс сыл пара тоһо дьибитим, били параттан пара көһө дьибитим, бу билин төрдүс сылбар дьэ параланным. Онон дьэ били параланаммын, онтум кытта үҥкүүлээн туохтуубун, аха, үчүгэй оно. Үйэни уһатыы диэн программалар бааллар. Биһи оскуолабыт именно ити программаҕа үлэлии сылдьар. Онно биһи сөп түбэһэммит эмиэ бу кырдьар сааспытын уһатаммыт, доруобайдык, үчүгэйдик сылдьан оҕолорбутугар көмө буоларыбыт сөп. Холобура биһи хайда эрэ маннык дьиэбитигэр олорон, уостан, кэхтэн, эрдэ олорон сытан хааллахпытына оҕолорбутугар эмиэ тугунан да көмөлөспөт буоллахпыт дии. Вот да кинилэр биһини көрөртөн эмиэ хайыр буоллахтара дии. Үлэлээх, хамнастаах дьон хаама үлэлиир бириэмэлэрэ ол иһин буоллаана биһи көмөбүт оҕолорбутугар эмиэ бэйэбит этэҥҥэ сылдьан кинилэргэ холобур буоламмыт бу абачча хаспытар эмиэ үлэлии хамсыы сылдьабыт диэммит наһаа үөрэбит. Саалабыт улахан эбитэ буолла, өссө элбэх буолуо эбиппит диэн үллэстэллэр. Мария Павлова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, өскөтүн эһиги наһаа үчүгдүк диалог бартын ситиһиэхпит тиигит, эрээртэн холбура уһугуннугут, барыта үчүгэй, хаҥа күнү көрөҕүт, үөрэҕит. Ол эрэн холбура киһи туктуон баҕарар эбэтэр күнү хайдах хаҕаланнааны хайдах буолабытый? Сен хайдах киһи сэргэхтик уһуктуон сөбүй, үчүгдүк үлэлиир туһугар? Саҥа күнү биһиги хайдах сэргэхтик көрсөргө сылдьыахтаахпытый диэн дии. Аны биһиэхэ HR-специалист Ангелина Степанова бартын сиһили кэпсиэҕэ үтүө сырдан. Ангелина. Үтүө сырдынан. Сырда уһуктан бу күммүтүн көхтөөхтүк көрсөрбүт кистэлиҥэ сүрүн кистэлиҥэ туох хаһытар диһаныгынан бэй. Оттон уопсайынан ити хасырда эрдэ туран хэньиэлээх дьар вопрос хас бирди киһини таарыйара боло дии. Биллэн турар. Биллэн турар. Ону мин бэйэм куйаар ситимигэр кылгас опрос ыыппытым. Онно эппиэттэр олус диэн майгынаһаллар этэ. Ол курдук алта кэнниттэн элбэҕи аһаабаккын, холобура да, түүнү быһа били куртаҕын хайыр буллаҕа дии, сынньаныан наада. Ол курдук плана телефон. Бастаан алта кэнтэн аһаабаппыт. Телефон, да? Утуйуон иннинэ балтараа икки час иннинэ телефон олох илиигэр ылбаккын диэн. Ол ыллаххына телевизор көрбөккүн, холобура да улаханнык. Ото особенно телефон булади билиҥҥи үйэҕэ. Оччоҕуна били төбөн ыраастанар, сааһыланаҕын. Онно хасыҥҥы былааҥҥын иин үчүгэйдик токуйданан тураҕын булаади. Уонна таһасыр да элбэх баа киһи сылаас уу иһиэхтээххин диэн суруйбуттар. Ол сылаас уу истэххинэ били тугун хайыыр эбит, организмын уһуктар эбит. Уонна били Айылҕа туга буллаа дии. Вообще хаконунан диэби курдук да уже мандык хэнилээх иин болар эбиккинчэ. Ача кофе буолбакка халаас уу диэхэнигин да? Аха, просто уу. Оттон ити дьон хоруйдарынан ди Ити дьон хоруйдарынан, аха. Бэйэн тус бэйэҥ специалист киһи быһыытынан. Аха, то биһи бу Саха сиригэр олоробут. Саха сиригэр бу билигин кыһыммыт кэллэ дии холобура. Кыһыммыт кэллэ, күммүт аҕыйах. Ото күн былаана билэрбит курдук витамин Д источнига была дии. Ол курдук былаана организммытын көрүнүөхпүтүн наада эбит үксэ. Бу режим, бу дисциплина, оны бу бэйэн доруобуйан. Холобура, били анализ туттаран, тугун тиийбэтин көрөн, баҕар туох онно хатара буола үксэ. Төрүөтэ диэн. Төрүөтэ. Доруобуйаны Доруобуйаҕыттан саҕалаан, Оны бэйэҕин маннык режимҥэ киллэрэн, эрдэ утуйабын, эрдэ турабын диэн маннык саһаланнаххына барыта оннук үчүгэйдик баран иһэр. Ата билин туманнарбыт кэлиэхтэрэ ийэтэ туман кэлиэ дии наар били маннык туман барыта сиэрэй бүрүллэн баран туру олох киһи этэргэ Суланан баран сытыан баҕарар, өр утуйуон баҕарар. Эрэр үлэлиэххэ наада. Онон Ангелина эн туохчин сүбэлигинчэ доруобуйабытын көрүннүбүт хэп онтон уонна өссө туу гыныахпытын наада холбура. Ас күн ахсын. Барыта холобура сүүһү сөп. Онтон мин күн аайы маннык күнүм сиилээх буларгар туу гыныахпын сөбүй. Итиннэ эмиэ баай тохпар киһи мотивациялаах, сыаллаах болохтаах диэн холобура хэп. Кини былаана хасыр да уһуктан турар уонна бүгүн тугун гынарын билбэт холобура киһи хэп холобура. Оччоҕуна кини күнэ эмиэ маннык ыһыллан хаалар. Ол иһин киһи бэйэтэ маннык бэйэтин саһаланан бүгүн тугун оруохтаахпын диэн маннык бэйэтигэр сыал туруоруохтаах эбит. Мотивация бар буолуохтаах. Оччоҕуна киниэхэ хайдах да хасыр да буоллун, үөрэн-көтөн туран, сыалын ситиһэн, хамсанан, имсэнэн диэбит курдук баран иһэр. Онтон билигин маннык диэн баар дии холбура хал буолуу, нуччалыы худургутук выгорание диэн дии хас биирдии Күн аайы киһиэхэ үлэҕэ. биир хартыына хаталана турарын диэ. Иннээн тугу сүбэлиигиний? Ити холор биһими үлэбитигэр ини туттабыт. Нуччалыыта эттэххинэ профилактика выгорания диэн буолар булаа дии. Итиннэ сөптөөх маннык туспа, это мен нуччалыы этэбин, чек-листтэр диэн бааллар хэп. Ону бэйэҕин кэтэнэн көрөөһүн. Маннык хас даҕаны вопрос, онон били эппиэттээҥҥин эн ол тест түмүгүнэн холобура ханнык эрэ выгорание стадията сылдьар буолуоххун сөп. Она определенный маннык туохтара дьайыыларын оҥоруохтааххын. Бэйэҕин харыстанар туһуттан. Холобур? Чато холобур эмиэ эппитим курдук ити телефону аччатааһын, да, холобура уонна били куйаар ситимин наһаа көрбөккө олороһун, били онно холобур атын стандарттар булаа дии. Эн ону көрөҥҥүн, да билин үйэҕэ оннук наһаа бар дии. Ону көрөннөр били оннук олоххо тардыһа сатыыллар дьоннор. Оны миэхэ тоҕо оннук буолбатый диэн хомойоннор эмиэ. Тэҥнээн көрөйдө. Тэҥнээн көрөөһүн иин буолуон сөп, аха. Ол аата киһи бэйэтин бэйэтин кытары бииргэ буолуута диэн. Арыйда чуумпуран. Аха, арый чуумпуран, онно билэмиэттэн этэллэ элбэх баа киһи туох диир дии холобура хаамыахха наада диэн. Күҥҥэ хэттэ 10 000 хаамыыны эбиһээт оҥоруохха наада диэн. Тол биһиэхэ наһаа сатаммат, ону биһи ол диэки баран иһиэхтээхпит була көрүөхтээхпит. Дьиэбитин да хаамтахпытына үлэтин да хаамтахпытына элбэхтэрэ. Ата мен хайтар хаамарбар төптөрүтүн нервин дир курдук. Тоомассынан хоогу. Хаалыктаах хаамынан дьарыктанааччылар игин элбэхтэрэ. Оннотон хаамы кыдьык кии доруобуйатыгар туһалаах. Ачоҕонаттан холбура биһи бэйэбит доруобуйабытын көрүнүөхпүтүн наада бастан туран Дисциплина диэн эттибит. Дисциплина оннотон тугара атын жарыгы булааһын диэн да. Оны киһи бэйтин кетене көр Кетенен көрөһүн. Онно холобур үлэҕиттэн дьиэҕэр кэлэр буллаххына үлэҕин хаалларан баран кэлиэхтээххин дииллэр дии. Дьиэҕэр киирдин даҕаны ол үлэҕэ туох буолбутун, иин улаханнык ырыппакка, уже бэйэн тус олоххунан олоруохтааххын диэн. Ну, отделять личное от туох диэн буолар дии, работа диэн холобура. Ангелина, бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ бары көрөөччүлэрбит ситиһиилээх буоларын туһугар баһалыста үтүө тылы эт. Чэ, күндү Саха сирин олохтоохторо, туох диэхпин баҕарабын. Ото кыһдьык кыһыммыт кэллэ, доруобуйаҕытын баһаалыста көрүнэҥҥит, туох баар дефициткытын иһин хайааҥҥыт, элбэхтэ хаамар буолун, сылаас уута иһин сарсыарда аайы туох организмҥыт уһуктарын туһугар. Махтал Ангелина, сүбэлээбиккэр. Тускутугар туһаныҥ, күндү көрөөччүлэрбит. Тиһиилээх күнү баҕарабыт этэҥҥэ. Көрсүөххэ диэри.